Aqcuiv luvlav ur-eu lawr, teumirnae tar taer dzawgeuf mawf nar khawf mrceif aqduimaf tiqkawv lof-aer car-awr dzaw nya ma de. Arlawq, mirtsaq saqdeuq tiqkawv lof-aer nya ni laejae ma mar lar, mrcif aqdui tiqkawv lof-aer nyae dzaw kar-eu. Jeqnar lar deuq jeqnar bi lar ur kar-euq arlawq, dawqcar-eu byur naeq-aer aqdui tiqkawv lof-aer nyae ma mirtsaq saqdeuq. Gaqdae dzer mirtsaq saqdeuq pyeuf ma. Aqkar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcar tav-eu saqdeuq ngar pyeuf-ir ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ngar yawdaef daef ma. Ngaq daef dzer mirtsaq yawshaef pyeuf ma. Aqjeq tsaf-eu aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef pyav-eu tserkhmq lar pyeuf-awr nae, aqcawq hawgeuf dzawgeuf ni nar guiqlanq pyeuf ma. Ngaq-euq daef dzer, ngaq-euq daef dzer, Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlarni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daef dzer, aqcawq guiqlanq pyeuf ma. Khardaef khoerkeuvni, aqcawq hawgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Arnawq-eu daef dzer, nawq daef dzer mirtsaq saqdeuq pyeuf mae. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcar tav-eu saqdeuq nawr pyeuf-ir yawq. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nawr yawdaef daef yawq. Nawq daef dzer mirtsaq yawshaef pyeuf mae. Aqjeq tsaf-eu aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef pyav-eu tserkhmq nawr pyeuf-awr nae, aqcawq hawgeuf dzawgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Nawq-eu daef dzer, nawq-eu daef dzer, Miqyaer-anr lawrnaeq yawq. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlarni nawr yawdaef daef yawq. Nawq-eu daef dzer, aqcawq guiqlanq pyeuf ma. Khardaef khoerkeuvni, aqcawq hawgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Aqdui-eu daef dzer, aqdui-eu daef dzer, Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef daef ma. Aqdui-eu daef dzer, aqcawq guiqlanq pyeuf ma. Khardaef khoerkeuvni, aqcawq hawgeuf ni guiqlanq pyeuf ma. Aqdui-eu daef dzer, aqdui-eu daef dzer, Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlarni yawdaef daef ma. Aqdui-eu daef dzer, aqcawq guiqlanq pyeuf ma. Khardaef khoerkeuvni, aqcawq hawgeuf ni guiqlanq pyeuf ma. Aqcawq hawgeuf ni, aqcawq hawgeuf ni guiqlanq pyeuf ma. OK. Yawqha navluf nuikaq-awq de. Arlawq, gardeuq nae nar aer ma, gar sheuqghae ghaq-anr aryamq bifnaeq ma de lawr. Saqyar yawnav-anr bae aryamq bifnaeq ma. Haleluya! Nar ดนตรี tiqpov lardav naeq-a sher taq caev ka jir sher le-eu. OK. Nymrcif arsaq saq-eu mir mae de. Teumirnae yawqghaq navluf kharjav-eu dawqtawvluf yurdov laf-awr Miqyaer car-awr jaceuq-awq. Aqmeq. Arnawmaf ngaq taer haw mirnae ngar aqjox ghae gar dur ngeur nya. OK. Haeq gar khoerjeq de, maeqshi paw aqsurghaq-eu dzaeqlar nga laer saqlaq Yornav ma mar gheudov laf-aer, tiqghaq-iq myavpyawq huiqnyir maqtser. Teumirnae dawqcar-eu bymr car jir ngae, nawq-eu maeqshi nuirbo dzer-euq nar, ma mar gheudov laf ma. De, saqlaq tiv muir seq tiqpov hawnaeq laf sher. Aqsurghaq-eu dzer nga laer gheudov laf-awq. Saqlaq muir tiv seq aqkawq bif ma de. Aer, guitar tiqpov beunaeq sher ardov coe. Saqlaq joe. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma laer car ma le. Lafkawv taev ma tiqkawv yaer. Aqgeu siq, aqgeu siq, aqgeu siq. Heu paw aqter de. Tiq nyiq smr, tiq nyiq smr, oe, tiq nyiq smr, oe, tiq nyiq smr, oe, tiq nyiq smr, oe, dur, dur, tiq nyiq smr, oe, tiq nyiq smr, oe. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma. Lar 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 lar, aqsurghaq le. Aqsurghaq maeqshi nuibov dzae nar, kurdav laf ma le. Aqsurghaq maeqshi nuibov dzae nar kurdav laf ma le. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma. Marmar nawmaf tov janr laer janr-eu maqtaq. Maqaer gaqlar mya laq, ngar ngaeq gaqlar mya laq? Aqsurghaq-eu maeqshi nuibov dzer nga laer lardav-awq. Saqlaq tiv Morseq tiqpov gheudav naeqlaf-ir le. Aerpov tiq nyiq smr. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma. Lar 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 lar, Yeqsur nae can ma. Nyiq taef bi lardav ma le. Lar lar lar, Yeqsur nae can ma. Teugar tergar tiq le. Yeqsur nae can nar guq-eu jeq baqda. Yeqsur nae can nar laqkhaq caer-eu, nuima saqlar-eu jeq. Ok. Teugar dzer nga siq. Teugar tsawrhaq jawr-aq laq? Ok. Dawqlar maqlor. Dawqlar maqlor. Yeqsur-anr cantae-eu aqjeq laer? Yeqsur, Yeqsur-euq danzar, Yeqsur-euq danzar geuf-eu. Ok. Tov-aer noeq mya yawqghaq nav. Ok le. Toxnar danlar nar yawqghaq navluf tiqpov haleluya laer smq pov gursher pawdzer. Tiq nyiq smr. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawmaf saqlaq zaqlaq saqlor tiq ghaq maqter nga. Haleluya jeq. Heu pawdzer le smq pov tiq nyiq smr. Tiqkawv luf yaer. ขอเสียงให้พระเจ้าของเราหน่อยเร็ว Ok, dawrnar ardaq maqsmq-ir paq-aer haeq gar arlawr. Nymrcif nar yawqghaq navluf nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, yawqjeq nav khavbaev lafnyir paw taq dzae-awq. Aqmeq. Nawq-euq mawrdo nuima tsovtav tsawqgor tsawqgor Miqyaer-anr jaceuq-awq nmr caevni. Aqmeq. Nymrcif รายการ khawfni heumyav myav maqjav ngar de jav lawr nyir daq. Haeq gar lawrcav kaq car-awr jaceuq ghaq-eu taf nar, aqyawf Kalizaq armur deuq garnyae nyae-awr nae daqmq tiqpe laer jav nga lawr. Khoertaf nar, saqlaq lor shaqboeq aqyawf lardav-awr nae haeq gar aqdui bae pyurdaq taf-eu gharduq ghaq bifnaeq lar lawr. Khoeruqtaf nar, haeq gar pyurdaq taf-anr aryamq lafkhoer ABS deuq ถวายเพลงพิเศษ jav nga lawr. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer heu janjir taf nar, guiqlanq dawq maeq gar le-anr mae lawr. Teumirnae nar yawqghaq nav teular nar, haleluya-aer tiqpov gor sher. Ngar Aqda Yeqsur danzar dawvlar-eu ma. Nymrcif-aq, nuicaev nyiq car-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngar maqtoeqciv khoerkeuvni, ngar maqghawq, ngar maqnav. Teumirnae haeq aryamq maqsmq paq-aer, aqduimaf yawqghaq navluf lafkhawf taef-awr nae lawrtaqkaq Kalizaq mur-eu bae hageuf ma. เชิญครับ Miqyaer yawmuiq yawqjawr navluf. Aqmeq. Miqyaer aqdui nae maqjawr-eu yamq maqbaw lof-aer yawqjawr navluf aqdui nae muiqnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Guiqlanq tiqpov sharlar ma. Haleluya. Khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawr. Nawr mrlor-eu jeq mrcif gharduq bi keuvle lawr. Aqda Miqyaer nuima tsaq-awr narkhanr shir-eu jeq byan lof-aer, mrcif khawf heutu khawf bibyan le naeqlaf. Yawr saflar-or, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer nawq lafkhoer anaeq ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar ma. Aqmeq. Pirlirpiv-euq yawhuiq 4 yawnyir 4 heulof-aer taq mae. Aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer nya, laqkhaq caer-awq laer aertaq mae. Khoermirnae mrcif aqdui luf lavmr-awr laqkhaq caer-awr Miqyaer-anr car jaceuq ma lawr. Aqmeq. Arlawr. Aqmeq. Aqmeq. Yawqghaq navluf luf lavmr gar yamawr taef-a laer nuijan-anr ma. Lafkhoer taef gar nyae nyae arlawr de. Lafkhoer laqkhaq caer yawr de, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr de, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr. Sanqpaq Miqyaer nuisar or jeq bidaef laf mae. Sanqpaq Miqyaer nuisar or jeq deuvma lafkhoer binaeq laf mae. Nawq tiqjeq narkhan lar nar, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Dzawrnaeq-awq, dzawrnaeq-awq. Nawq tiqjeq narkhan lar nar, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nuisar or jeq binaeq laf mae. Sanqpaq Miqyaer nuisar or jeq nuima lafkhoer binaeq laf mae. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr de, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr. Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr de, Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer yawr. Sanqpaq Miqyaer nuisar or jeq binaeq laf mae. Sanqpaq Miqyaer nuisar or jeq nuima lafkhoer binaeq laf mae. Nawq tiqjeq narkhan lar nar, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Nawq tiqjeq narkhan lar nar, khoerdeuq dawqtawv Miqyaer-anr dzawrnaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nuisar or jeq binaeq laf mae. Sanqpaq Miqyaer nuisar or jeq nuima lafkhoer binaeq laf mae. Or haleluya, or haleluya, Miqyaer-anr jaceuq ma. Or haleluya, or haleluya, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq-euq nuima miqdzaq lawrluf nya, Miqyaer miqdzaq tiqbyan javluf, yawnae bilar yawqjawr nar javluf, bawkhaq duidui-eu miqdzaq mae. Or haleluya, or haleluya, Miqyaer-anr jaceuq ma. Or haleluya, or haleluya, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq-euq nuima miqdzaq lawrluf nya, Miqyaer miqdzaq tiqbyan javluf, yawnae bilar yawqjawr nar javluf, bawkhaq duidui-eu miqdzaq mae. Or haleluya, or haleluya, Miqyaer-anr jaceuq ma. Or haleluya, or haleluya, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer dzae byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqzanq dawqtawv, Yeqsur yawqdzae jir mae, nuisar zaq dzae, Yeqsur milar, ngaqshaq byanluf jaceuq, meuqshawq tsawrmyanr, nawq nuima maeqshi ngar nyaef-eu jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu gar maqjan, miqsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Tiqpov tiqpov siq. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq caer caer byanluf Yeqsur baqda, aqsur-aq baqda laer, Yeqsur baqda. Sharnoeq zanq dawqtawv Yeqsur yawdzae jir mae, nuisar zaq jae Yeqsur bi lar. Ngaqshaq-anr myanluf jaceuq-eu shawqtawq mya-a, nawq nuima-anr maeqshi ngar nyaef-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu ghaq maqjawr, mirtsaq heu khoertav Sanqpaq khoertav Sanqpaq Yeqsur. Ngaqshaq-anr myanluf jaceuq meuq shawqtawq mya-a, nawq nuima-anr maeqshi ngar nyaef-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer muiq-eu ghaq maqjawr, mirtsaq heu khoertav Sanqpaq khoertav Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq khoertav Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq khoertav Sanqpaq Yeqsur. Guiqlanq tiqpov shar ma, ciqcurni jawr nae guiqlanq shar kar-euq. Mq khoertav yawgor jawr-eu Miqyaer pyeuf-eu yamyav Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Ngamaf mrcif heugar jawr-eu tsawrhaq deuq, Aqda-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr huiqkhof-awr guiqlanq shar paq-aer ghae-eu nyiq kawv byanni shar ma. Aqda Miqyaer-or, ngamaf daefle-eu tiqnan-anr nae iqnan keuvni heugar sheuqkeuv naeqlaf-eu nawq-euq guiqlanq-anr noeqmuiq-awr nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqjeq mirnae laer aer-eu lawnmr-aq, ngamaf daeflaf jawrlaf-euq shaq-awr zanq-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq ghawqmyani yamawr-awr, iqnan keuvni daefkeuv naeqlaf-awr, iqnan keuvni nawq-euq guiqlanq-anr sheuqkeuv naeqlaf-awr, heugar jawr nawq-anr cawr-eu za jaceuq-eu guiqlanq huiqma. Ardanq bae-eu jeq-aq, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, yawqghaq navluf-eu khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq baoq nae iqnan heugar sheuqkeuv naeqlaf-euq mae. Heu-aq guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu ardanq bae-eu jeq ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Aqda Miqyaer-or, ngamaf maeqhu pawdzer daef davlef-eu gharduq, nawr aqlaf nawq-euq baoq hawr-eu nawq-euq ghaq nae par sheuqtawq ghae naeqlaf siq. Ngamaf heugar dzeurlaf-euq heu mirnan-anr nae iqnan keuvni arsaq saqler-eu gar keuvni, Miqyaer nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer nawq-euq yaerdanq-euq danqzar ghoe-awr nae saqlaq-euq lor deuq-anr ghoe-awr ngamaf-anr maeqnaeq laf-euq Miqyaer-euq dawq heudeuq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv Yeqsur-euq danqzar geuf-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq-euq dawq kurtov ghae-awr maeq-ir nya ngae keuvni cawba naeqlaf. Ngamaf-euq yasiq tsawrganr hawr-eu ngamaf-euq ghaq lawnmr-aq maqloq nya. Aerkhawf, yawshawr saflar sheuqghae-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq danqzar danq-awr shaq khawf zanq khawf shir-eu aryamq keuvle-eu lawhawr khawf zifdan ni can ghae nyani cawba naeqlaf. Mrcif shar-eu heudeuq dawqtawvluf, car-awr jaceuq-eu pawdzer ghoe-awr maqaer, guiqlanq-eu shardawq-eu pawdzer ghoe-awr nae maqaer, guiqlanq-eu dawqmaeq-eu pawdzer ghoe-awr nae maqaer, nawq-euq yawshawr saflar-euq baoq bisiq bimawr-eu jeq hawr-eu khajeq-aer ghae-eu jeq mrcif heugar mr naeqlaf. Dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Lafyaq nawr shirdan baqda, ngamaf yashir-a. Kakhof dzerzaq daefnya ma. Ngaq daefzir heu nawq-eu mae, li-eu maqbaw ni. Nawq yawmuiq-anr ciqpov-awr shar-eu ma. Nawq-eu tsawrmyanr ghaqgeur Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae, nawq tsawrmyanr geur mae, nawq tsawrmyanr ghaqgeur Yeqsur, nawq jaceuq dzeur taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr-eu tsawrmyanr, nawr-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Yawqngav nanr gaq-eu lafkhoer, daqgaq caeqbyov jir-awr, zanqlaer par-aer zirza-eu ma. Guiqlanq yawdzanr myaq gar le-eu maqbaw ni, nawq yawmeuq ciqpoeq-awr shar ma. Nawq-eu tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr, nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Uqtav nawr tsaq-awr jaceuq mae. Nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zageur-awr, nawr tsawrmyanr gordui dui-eu mae. Uqtav nawr tsaq-awr jaceuq mae. Nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zageur-awr, nawr tsawrmyanr gordui dui-eu mae. Uqtav nawr tsaq-awr jaceuq mae. Nawr huiq-eu baoq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq zageur-awr, nawr tsawrmyanr gordui dui-eu mae. Tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur, nawr tsawrmyanr, nawr tsawrmyanr aqgeu Yeqsur, nawr jaceuq taq mae. Nawr tsawrmyanr geur mae. Sar tersar nar ngae, nuidzaeq-anr pyaeq ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima tsaqni, poeq-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Aqmeq. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq navmaqtser poeq-eu jeq, nawr ngar nuima za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngar lafkhoer haw le-awr nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq tsar-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq lar, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Nawq-anr ciqpoeq ciqgor-eu teu-aq, khaqmae maqngeur-eu nawq-euq nuima-anr nae ir-eu mae. Yawgor jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr dzawrhuiq-anr muiq-eu mae. Ngar nuima saqlaq, ngar khaqdaef khoerkeuvni, nawr taef uqduq tanq ma. Ngar nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq navmaqtser poeq-eu jeq, nawr ngar nuima za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur-aer, ngar lafkhoer haw le-awr nae, ngar nuima hawmawr luf-eu mae. Ngar nawr aqdui uqduq tsar-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq lar, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr aqdui uqduq tsar-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Ngar nawr ngaer-euq iqbax pyaeqnaeq lar, nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae, ciqhuiq ciqmanr ma, Yeqsur. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr taef-aer uqduq tanq ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-anr taef-aer uqduq tanq ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq zaqmiq zaqyo, nawq-euq shawr-eu jawrduq bae tsanr heu tsanr jawrluf-eu Miqyaer-or, mrciq nawq-anr aqyawf ghaq aqyawf-euq nuima-anr baenae nawr tsaqtsov naeqlaf. Miqyaer-or, oeqmawf nan lof-aer maqdur ni yawshuif shuif laer, yawmar mar laer, yawduq duq laer ghae-eu jeq, Miqyaer-or, nawr nawq-euq zaq haer gar jawr-eu yawqghaq navluf-eu nuima-anr nawr toeqciv naeqlaf. Miqyaer-or, ngaq ha-euq daefzir tiqzir zirlanr ni nawq-anr taef-aer uqduq tanq-eu zaqyo zaqmiq bipyeuf naeqlaf. Ngaq ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu lafkhoer nawq-anr taef-aer uqduq tanqnya ni, nawr ngaq ha-anr sheuqghae naeqlaf Miqyaer-or. Lavtsoeq lar-eu jeq, gheu pyawr gheu yawf lar-eu jeq dawqtawvluf khoertav Yeqsur-euq tsawrmyanr nae dawq bif ma. Aqda Miqyaer-or, mrcif aryamq heu lafkhoer, nawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma. Nymq-mr nawq-anr shar-eu jasheuq-eu aryamq lafkhoer nae danqbae-awr, yawshawr saflar nawr gar ur danqbae le laer siqlar mir-a. Aryamq heugar nae ngaq ha nawq-eu dawq za narhaq davlef-eu khoertav, saflar-euq myavnuiv nawr panmaeq naeqlaf-awr, ovsiq ovshaw nya-eu jeq nawr shaevbyan naeqlaf. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Sanqpaq Yeqsur Kali yawshuif mir-anr meuq guiqlanq shir-eu ma. Lafkhoer yawkhav khav taef-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Arlawq, yawqha navluf yawzeu baw lafkhoer nuikhanr kar-eu arlawq. Sheuqghae gar aryamq bifnaeq ma de arlawq. Test. Lafkhawf tiqpov yawkhav par taev naeq ma lawr. Arlo lo lo aer sher. Tiqpov-aer arlo lo lo. Aqsurghaq Kalizaq armur-a laer teu. Khaer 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 khaer. Lawcaf Kalizaq armur law hawr nga. Nya laer-aq, car-awr jaceuq-eu paw, Yeqsur-euq danzar pyeuf-eu nga. Aqmeq. Aqnymr haeqgar lawcaf kaq Kalizaq armur danlar maqlaq? Ok. Tawrnar haeqgar aqdui ha lawcaf kaq Kalizaq armur deuq dawqcar car maqngeur, garnyae nyae-awr nae aqdui ha-anr bae bi haw naeqlaf-awr Miqyaer bae damq ma jer. Garnyae nyae-awr nae, tawrnar yawqghaq navluf lafkhawf taef-awr tiqpov par hageuf ma lawr. Lafkhawf tiqpov yawkhav kar taev naeq ma lawr. Shaqzanq lor ngawr nyiq dzer, ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Ngaq-anr muir-eu deuq nae tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Shaqzanq lor ngawr nyiq dzer, ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Ngaq-anr muir-eu deuq nae tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, ngaq-euq daefzir-anr byanaeq luf-eu cirkhmq pyeuf-awr nae, ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf-eu mae. Shaqzanq lor ngawr nyiq dzer, ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Ngaq-anr muir-eu deuq nae tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Shaqzanq lor ngawr nyiq dzer, ngar ya irpav khawf, yawhaiq lavcawv lar-eu gar ngar maqguv. Tiqkawv lof-aer ngar ya canr khawf, ngaq-euq gharduq khanqlanr jeq maqjav. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, ngaq-euq daefzir-anr byanaeq luf-eu cirkhmq pyeuf-awr nae, ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, ngaq-euq daefzir-anr byanaeq luf-eu cirkhmq pyeuf-awr nae, ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Ngar irhaq lar-eu garma dawqtawv-anr byanaeq-eu yawshaef pyeuf mae. Yawma yawma-aer naeq sher. Saqlaqma nae bar yawr yaq-anr keuv tsovdov nyae nya nga lawr. Aqyawf tiqtar lof taer durler nga lawr. Nya laer nya laer naeq sher. Aqsur ghaq Kalizaq armur-a laer teu. Khaer khaer khaer. Yaerdawq khawqnymr-euq Kalizaq armur-euq lawq hawr nga-e. Lafkawv yawkhav khar tiqpov taev naeq siq sher-iq deuq. Garnyae nyae paw Yeqsur-euq danzar geuf-awr nae pyeufnya-eu mae. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, garnyae maqnyae nya-eu khawfni tiqghaq nav ghaq bif-eu paw Yeqsur-euq danzar geuf-awr pyeufnya mae. Aqmeq. Tiqghaq nav daqzan ha paw Yeqsur-euq danzar geuf-awr pyeufnya mae. Aqmeq. Teumirnae laqkhaq caer mir-a. Nymrcif aryaq lafkhoer haeqgar aqduimaf Kalizaq mur deuq garnyae nyae-awr nae Miqyaer damq gar yamawr ngae arlawr. Teumirnae haeq aryamq heu yamq lafkhoer aqdui ha yawr poeq-eu yawr lawq aryamq tiq yaq par za lafkhoer haeqgar saqlaq lor tsaqboeq aqyawf lardav-awr nae aqdui ha-anr bae pyurdaq taf gar tafler-awr nae aqdui ha-anr bae ghaq bifnaeq lar taef lar. Tov nar haeqgar saqlaq lor tsaqboeq-awr lafkawv taef-awr tiqpov par geuf ma lawr yawqghaq navluf. Aqkar nuv pyurdaq taf aryaq lafkhoer ABS deuq dawqcar calar-awq de. Uqcif tawbaw laqkhaq caer-awq. Mirnan nae ardanq bae-awr nae aqduimaf hawq yadzaq-eu yawkuir mir-a lor. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Aernar aqduimaf aqda-euq yawbui-eu gar ya zmq-eu dawqtawvluf, nymq-mr pov-aq lo taqbyaev hawjeq lawr. Nuima keuv lafkhoer damq-eu laer tsuif nuikhof-aq heulof maqdaq-euq mirnae maqloq ler-aq de. Teumirnae nymrcif-aq aqduimaf heugar larkeuv taq-euq yawqghaq yawqnavluf-anr heulof bisiq mawf mir-a. Aqdui ha aqda-euq yawbui-eu gar zmq nyani gharduq arlawr pyur damq tiqpov par ghov taef-a arlawr de. Teumirnae 2 Gawrliv sanqbof yawhuiq 8 yawtir 12 lafkhoer aqjeq laer aertaq, laqkhaq caertavni damq nar Miqyaer hageuf taef-a. Maqjav khawf bifnaeq laf laer Miqyaer maqaer-a. Teumirnae aqduimaf laqkhaq caertavni damqnaeq tsawrhaq-anr Miqyaer hageuf mae. Maqjav garkeuvni-aq par par bifnaeq laf laer Miqyaer maqaer-a de. Teumirnae aqdui ha nae damq-eu tiq moq tiq baeq heu maqbyov-ir-a. Miqyaer mq khoertav javlar lafkhoer dawqtawvluf boftaq jir-euq mae. Aqduimaf nae zmq ha byov-ir jir mae de. Aqmeq ma laq aqyuif nyir deuq-or. Teumirnae heulof-aer bisiq mawf mir-a. Teumirnae aqdui ha nuima keuv-awr nae heugar pyur damq tiqpov par ghov taef-a lawr de. Nymr mirnav ghov mae-aq saqlaq. Tov nar sheuqghae ghaq-anr aryamq bikhof naeq ma de. Pyurdaq taf mar yamq bae ABS deuq dawqcar pirsaeq tawq-a lar nya mae de. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma lawr. Iqnan ngaq ha ABS yaerbof jawr-a ma bae dawqcar tiqbymr daqlar mawf lawr. Iqnan dawqcar-eu tsawrmyanr nar jir daqyan lof-aer lawr. Lafkhawf yawkhav khav tiqpov par taev naeq sher lawr. ABS zaq gar yaer dawqkawq nymr dzaw deuq khawf guiqlanq huiqma. Aqdui ha nae aqda deuq naeq-aer cawqcawq taf naeqlaf-awr, heugar nuircaw naeqlaf-awr nae aqyawfmaf aqduimaf naeq-aer cawqcawq taf naeqlaf-euq ma. Mae lawr, teumirnae guiqlanq huiqma. Tov nar haeqgar nymr pyurdaq am naeq-eu saqlaq lor armof tiqpov lar-awr nae pyurdaq mqpar anaeq laf lawr. Pyurdaq heugar. Guiqlanq shar ma mae lawr. Yawqjeq navluf Miqyaer nae bifnaeq lof-aer Miqyaer bikhof naeq-awr Miqyaer nae arlawq bi-eu beu jeuq ma lawr. ให้พระพรของพระเจ้า aqduimaf-euq aqlaf yawqlaf navluf gaq keuvle nya paq-aer lawr. Teumirnae ciqcur jawr nae guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma de. Nawr ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf-euq baqdanae, iqnan aqda khar-iq bofluf laer ngamaf heugar caf gha lar-euq ma aqda-or. Teumirnae nawq-euq dawqkawq ya narhaq ngae, ghawqmya pov ngamaf-anr maqlaeq hmq taq ni, oerjeq ชีวิต maq เตรียม ni daef-eu baqdanae, ghawqmya pov aryamq smr mya. Aerkhawf iqnan heuyamq heu, heupov lafkhoer larkeuv-awr nae, saqlaq deuq maeq gar ya narhaq ngae, iqnan taf nar noeqcaev-awr, Miqyaer jaqnan caw tae-awr, Miqyaer-euq gar mr ma laer, dawqma sarjax jaqpeuq ni nar-aq, jaq-awr nae dawqma sarjax khoer jaq-awr nae ngamaf nawq-euq dawqkawq lafkhoer cantae nyani, Aqda nawr ngamaf aqyuif nyir-eu khoertav nawr sheuqghae lawq. Iqnan ghae, nymrcif ghae noeqmawr mir Aqda-or, nawq-euq pyurshuir yur-awr nae nawq-anr yadaq hmq khof naeq lar-euq uicuiv taef khawfni, khardamq lof-aer nuima kharkeuv lof-aer aqyawfmaf khoertav 100 bymr 200 bymr 500 bymr keuvni nawr bifkeuv lawq Aqda-or. Daqcuiv-euq nar uicuiv taef-aer ya-eu mae. Daqmyaq-euq nar khawfni yamyaq-eu taef-a laer, kacuiv nar yayaeq cuiv lof-aer, kamyaq nar yayaeq myaq-eu laer, กฎธรรมชาติ khawf khoerlof jav mae Aqda-or. Teumirnae, nymrcif lafkhoer ghae ghawqmya ghaq nuima keuv-awr nawq-anr sharnoeq nae damq lof-aer guiqlanq yawdzanr maqtser ni nawr-eu poeq jeuq lawr. Irkanr pawdzer khawfni, arsiq arluv kataq-euq nawr guiqlanq bifkeuv lawr Aqda-or. Miqyaq yaq-anr keuvni jawrshar dov-awr laqkhaq caer-eu jeq nawr uqboe jeuq naeqlaf Aqda-or. Teumirnae nymrcif ngamaf nae khardamq heu pyur heu dawqtawvluf nawq-euq gar mrhuiq manr-ir nyani, nawr pyur heu deuq-anr bae nawr sheuqghae naeqlaf. Teumirnae iqnan khawf nawq-anr anaeq ma. Dawqtawvluf ngamaf nae khardamq heu dawqtawvluf nawq lafkhoer naeqtaq-awr nae Yaqmar Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma lawr, guiqlanq huiqma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma irdeuq-or. Irdav caevka, irdav caevka, pirtiqkawv geuf heu maqtaef ya irdeuq-aq. Aqjox noeq-eu maqsiq laf-eu pawdzer jawr-eu deuq aqdui aqgeu tiv-anr ngaeqbanq maqsiq laer khawf yawmyaq dzerdzaq-anr shar sawrlar-eu jav mir-a. Teumirnae ngaeqbanq-eu tiv jav nar khawf iqbax sharpyaeq ma lawr. Maqtaef nya-aer lawr. Teumirnae aerkhawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heu tiv-anr yamr-eu khawf aqdui yawqghaq navluf tiqpaeq laf-euq lafkhoer pyeuf-eu mirnae, aqdui tiqkawv lof yaer yamr mir-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Miqyaer gar bimr huiqmawf-eu nar, yawqha nya-eu jeq, yawqha lafsawq jeq-anr bae yawqha mr-awq. Miqyaer Yeqsur danzar pyeuf-eu nae mr-awq. Aqmeq. Khoer uqtaf aqsurghaq aqgeu jeq nya nga laer daeqtur naeq-awq. Maerjuir juir-eu jeq maqbi jav nyi. Maerjuir juir-eu jeq jav nar, Miqyaer gar mr huiqma aer-eu jeq garmanr kaq-ir-a. Teumirnae tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq lafkhoer aqdui paq yaerdawq khawqnymr-eu Kalizaq armur deuq tiq ghaq tirghaq nya-eu jeq-anr, tiq ghaq tirghaq lafsawq nae Miqyaer nae biftaq-eu jeq-anr bae daeqtur naeq ma. Aqmeq. Teumirnae haeq gar nymrcif aryamq heu yamq lafkhoer aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr bae ghoe-awr nae aqdui ha ya narhaq lar-eu maqaer, yawqghaq navluf oe-eu arpoeq maqsmr nyi ghofler-eu jirjeuq za nae ghofler nyi gharduq aqdui ha nuima laeqhmq ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer jawr mae laer jan mir-a laq? Ngar jan ma aer deuq yawkhav khav gursher ngar jan ma laer. Miqyaer jawr mae laer nawr jan ma laq? Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yawdaef mae laer nawr jan ma laq? Aqmeq. Yawnymr nymr laer aernaeq mawf nya. Ngaq-euq nuima lafkhoer laer car ngae, aqdui ha sar saq-ar jawr nae, ngaq-euq nuima lafkhoer aqgeu hmq car dzaeq nga-ir deuq. Yawcar hmq-anr larkeuv nyani aqdui yawqghaq navluf laejae-awq. Aqmeq. Hawr nae nuima pan, nuima maqpan nyi ghawrtuf lar-awr nae khaqlo lof nymrshawq deuq lar nya. Aqma nae zir nae aer-euq khoer, khaqlo lof dur-a jeq aqdui nuima heu, khaqlo lof dur nar tiqjeq maqga anr ler nya har nga. Teumirnae nuima pan-awr nae khaqlo lof dur aqgeu hmq geuf paq nga heu. Nuima pan hmq pyeuflar nyani laejae-awq. Aqmeq. Aqmeq. Teumirnae aryamq maqsmr paq-aer haeq gar mrcif aryamq lafkhoer aqdui paeq-aq-euq saqlaq lor arganq saerduq guq-anr bae lafkhawf taef-aer nae Miqyaer dawqkawq maeq gar aqdui narhaq geuflar ma. Keuka mae tiq ghaq yadawq nga de, arlawr. Teumirnae nymr lawrcav kaq deuq tiqpov tu sher. Lawrcav kaq deuq tiqpov tu sher. Yawqghaq nar tu jir-awq lawrcav kaq laer deuq. Nawmaf hawsher narkhan paw khof-aer sher. Gar deuq-aer ma, aqduimaf maqtur-eu deuq lawr. Arlawq de. Lawrcav kaq-anr lafkhawf taef hageuf ma lawr. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Uqcif paw laqkhaq caer-awq. Yaerdawq nar-awr, yaerdawq nar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma lawr de. Aqduimaf mirnan nae Aqda-euq yawbui arlawq tiqkhof-anr tiqpov arlawq de. Nar teumirnae aer ma, ngaq-anr khawf tiq ghaq arlawq de. Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan-awr nae, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-awq laer, aqyuif aqtsu deuq nae aryaq bifnaeq laf-euq mirnae aqyuif aqtsu deuq-euq guiqlanq khawf jaceuq ma arlawq de. Nar teumirnae mrciq khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer arlawq de. Heugar nar, aer ma, Yeqsur-euq danzar geuf-eu laer arlawq. Aerlawq-anr khawf ngar nar, bi tmq lar-eu gharduq lawr arlawq de. Yeqsur-euq danzar geufluf ma laer arlawq de. Ngeur ghaq dov-ar ngaq nawmaf mawr-ar nga laq? Maqmawr-ar laq? Mawr-ar nga laq arlawq de. Teumirnae Yeqsur-euq danzar geufluf ma laer sher. Yeqsur-euq danzar geufluf ma. Yeqsur-euq danzar geufluf ma. Nawmaf maqgeufluf le laq? Nawmaf maqgeufluf le laq? Aqduimaf Yeqsur-euq danzar geufle-euq ma arlawq de. Nar geufle-eu taef-aer maqngeur geufluf ma. Haeqgar heu myavnan taef-aer Yeqsur-euq danzar geufluf ma laer taqnoeq de aqduimaf. Nawq-eu tiqzir ngaq-eu tiqzir Yeqsur-euq danzar geufluf ma arlawq de. Teumirnae 2 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 5 arlawq de. Deuvzaq 20 lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer gui ma arlawq. Tiq, nyiq, smr. Khoermirnae, ngamaf-aq, Kali-euq danzar geufluf-eu ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoe-awr, nawmaf-anr sharluf gar dur-eu mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awq. Ngamaf Kali-euq danzar geuf-awr, nawmaf-anr tanqshar, nawmaf-anr tanqshar ma laer arlawq de. Teumirnae aqdui Miqyaer naeq-aer tsaqler dzoerler nya nar, aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler nya mae. Nar aqdui tsawrhaqzaq maqtsaq maqdzoerler heu-aq Miqyaer-anr maqtsaq maqdzoerler-euq mirnae arlawq de. Nar teumirnae aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan-awr nae, aqduimaf aerma Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-euq deuq-aq, yawqghaq navluf Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awr nae, Miqyaer-euq danzar dan nyani, Miqyaer-euq gar mr nyani-euq gharduq ma arlawq de. Teumirnae, mrcif-eu garkawv uqdzan nar, zaqlanr-aq guiqlanq gar mrzaq mae laer sher. Zaqlanr-aq guiqlanq gar mrzaq mae. Zaqlanr-aq guiqlanq gar mrzaq mae. Teumirnae garkawv uqdzan nar, iqnan deuvma 28-aq nga arlawq de. Aerma saqlaq lor nae janr-euq pardmq hmq lawr arlawq. Nar teumirnae zaqlanr nar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr arlawq. Teumirnae zaqlanr yawqghaq navluf guiqlanq gar mrzaq mae laer garkawv uqdzan mrhmq tsaqlar-euq mirnae mrhmq ghoe-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer arlawq hawgeuf dzawgeuf maqngeur nar tiq ghaq tirghaq ghaq bif ghaq yur-eu gharduq ma arlawq. Teumirnae zaqlanr-aq guiqlanq gar mrzaq mae. Zaqlanr yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrzaq mae laer zanoeq taq-euq mae arlawq. Teumirnae arlawq aqduimaf Erpersu-euq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 10 heu tiqpov gui ma arlawq de. Aqdui-aq laer de, tiq, nyiq, smr. Aqdui-aq Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae laer arlawq de. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf Aqda Miqyaer-euq lafzar ma. Arlawq, Aqda Miqyaer nae aqduimaf-anr taev-euq mae arlawq de. Aqda Miqyaer nae aqduimaf-anr bae-euq mae arlawq. Aqda Miqyaer nae aqduimaf-anr bae-euq mirnae, nar bae-euq khoer-aq, aqdui-anr Miqyaer-euq yawmuiq jeq bae anr arlawq. Miqyaer-euq yawmuiq jeq anr-eu khoer aqdui yawmuiq jeq bimr dovni, bishar dovni, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar danni, Miqyaer-euq danzar dan nyani, arlawr aqdui yawqghaq navluf Miqyaer-euq lafzar ma laer nar teumirnae aqdui-anr bimr-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirnae yawmuiq yawqjeq navluf aqdui mrmr-aer daefnya ni Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr bae ur naeqlaf-euq mae laer. Teumirnae haeq aqdirmaf mrcif arlawr zaqlanr-aq guiqlanq gar mrzaq mae laer aqdirmaf yawqghaq navluf-anr Miqyaer gar bimr ni kur-aq arlawr. De yawqghaq navluf-anr Miqyaer gar mrni kur-aq nar teumirnae mircif saqlaq lof-aer jeqkhawf aer mae lawr arlawr de. Dawrcoeni aernar aqdui nae tser-euq maqngeur-eu aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-anr tser-euq mirnae arlawr aqyawf-eu gar bimr-eu, aqyawf-eu tsawrhaq bipyeuf-eu arlawr de, aqyawf-euq zaqmiq zaqyo bipyeuf-eu arlawr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr bipyeuf lar-eu laer aqyawf aqdui-anr tser-euq mae arlawr. Jeqhu pawle gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer, guiqlanq bifnya-eu Sanqpaq Yeqsur, yawqjawr navluf maqghawq maqghae-ir ni jawrnaeq laf-euq muiq-eu shawr-eu Yawshawr Saflar, Yawshawr Saflar-euq lafkhoer cawqcawq-eu nar, baoq za-awr lafsawq za-eu uqtaf, Yawshawr Saflar-euq arsiq ghoeq siq khawf siqle-eu mae. Teumirnae haeq ngaq ha aqdir aqmar nawq-euq zaqlanr pyeuf-awr, zaqlanr deuq aqdir aqmar Miqyaer gar mrnya ni, Yawshawr Saflar-euq lafsawq hawr-eu, Yawshawr Saflar-euq baoq, Yawshawr Saflar-euq arsiq deuq loqdui dui-eu mae. Teumirnae mrcif danqbae-awr ghanrcae arsaq saq-eu gar keuvni, muiq-eu Saflar Yawshawr nawr jawr nae haeqgar maeqshi paw nui-awr nae narhaq-eu deuq-euq nuima saflar pan-awr nae, ngar haeqgar yawf-awr nawq-euq danzar dan-eu khawf, Yawshawr Saflar nawr ngaq-euq nae jawr ngaeqnya turnya-eu yasiq tsawrganr hawr-eu nawq-euq dawq lawvzav ni dzawr nyani khawf par sheuqghae naeqlaf siq. Aryaq heu yaq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Tiq, arlawq de, ngaq-eu nar garkawv ma ngaq kawv anr-a aer lawr khawf maeqjir nya law maqsiq arlawq de. Iqkhar maeqkeuv gar taef-aer maeqkeuv taef-a arlawq. Tiqghaq nar nyiq kawv anr, tiqghaq nar smq kawv anr, tiqghaq nar oeq kawv anr-a nar ngaq-anr nar ngaq kawv anr gar par tsaqler-euq nga arlawq de. Teumirnae Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrzaq mae. De, Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrzaq mae laer heulof-aer boftaq-euq mae. Arlawq nar teumirnae, aertif lafkhoer de arlawq. Teumirnae guiqlanq gar aqsurghaq arlawq maqngeur nar, guiqlanq gar aqsurghaq-euq gar la. Kalizaq armur arlawq, Kalizaq armur-euq gharduq gar mr-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq zaq maqngeur nar gar mr zaq aqsurghaq-eu la laer Kalizaq yawqghaq navluf-eu gar mae arlawq. Teumirnae aermawf-eu nar Miqyaer-euq gar mr-eu teu aqsurghaq-eu gar, aqsurghaq za mr-a laer aermawf-eu nga lawr. Aerlawq khawf heugar aertaq-euq nar yawqghaq navluf za mr-eu mae. Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar za mr-eu mae laer. Teumirnae Miqyaer aqjeq bimr mawf-eu nga laer povduq-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-eu maqngeur nar tiqjeqpaq-anr nae yabae-eu maqngeur nar yawqjawr navluf khoer hmq taef-aer mrmr-aer jawr-eu maqngeur-eu arlawq de. Miqyaer sheuqghae-eu lof-aer yawqjeq navluf yawqtiv navluf arlawq de, mr-eu khawf Miqyaer arlawq aqdui-anr garma laeqhmq taq-eu jeq pyeuf mae. Nar-eu sawq aqduimaf naeq gui-euq heudeuq parya gui nar khawf arlawq de. Khoermirnae, ngamaf Kali-euq danzar danluf ma. Miqyaer ngamaf-anr ghoeghoe-aer nawmaf-anr sharluf gar dur-eu mae. Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-awq laer Kali-euq danzar dan-awr, tsawrhaqzaq-anr kurluf-eu ma laer arlawq de. Nar teumirnae yawlawf-aer yawluiv luiv laer ya aer-eu nar, Miqyaer-euq gar mr-eu teu aqsurghaq za mr-eu la, aqsurghaq-anr dor la, aqsurghaq-eu gar la laer aer-eu nar, aqdui Kalizaq yawqghaq navluf za mr-eu Miqyaer-eu gar mae laer khoerlof-aer aermawf-euq mae. Arlawq nar teumirnae aqduimaf-anr arbof arciv yawzaq jeq nga arlawq de. Teumirnae Miqyaer-euq gar mrzaq Kalizaq beugar mae laq? Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu Kalizaq beugar-eu mae laq laer nar, aqnawmaf aer beugar mae laq? Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu Kalizaq beugar mae laq? Beugar mae laq? Aqjox-aer beugar-eu laq? Arlawq de. Teumirnae heugar aertaq-euq nar arlawq de, aqjox-aer aertaq-euq nga laer aer-eu nar arlawq, Miqyaer-euq gar maqza mr-eu Kalizaq maqjawr-a. Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrzaq mae. Miqyaer-euq gar maqmr-eu tsawrhaq-aq, aqdir aqmar Kalizaq maqngeur-a. Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrzaq mae. Nar, Miqyaer gar maqmr-eu Kalizaq ma laer aer-eu taq, aqdir aqmar Kalizaq maqngeur-a. Nar, Kalizaq maqngeur nar aqjeq zaq jeq nya? Kalizaq maqngeur nar aqjeq zaq jeq nya? De, teumirnae Kalizaq myaqmyaq noeqbanq noeqlaeq taq-eu nar, Miqyaer-euq gar mr-eu aer-eu teu-aq, saqlaq hawr-eu arlawq aqyuif aqtsu deuq-eu gar taef-a laer noeqbanq noeqlaeq taq-euq mae. Aqjeq mirnae nar, gar Beqtuvluv-euq sanqbof arlawq de, deuvma 2 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq-euq nar, aqdui Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq pyeuflar-euq ma laer arlawq. Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq pyeuflar-a. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu maqngeur nar, Aqda Miqyaer jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer-euq pirzaq pyeuflar-euq mirnae arlawq, pirma Sanqpaq Yeqsur nga, aqduimaf nar pirzaq nga. Teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar za mr-a. Arlawq, Miqyaer-euq gar bimr-eu laer aqdui-anr Kalizaq bigeuf le-euq maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr bigeuf le-euq mae. Arlawq, nyiq-anr nae dzawgeuf-eu, tiq-anr nae dzawgeuf-eu khoer arlawq de. Teumirnae Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu Kalizaq beugar mae laq laer narhaq-eu gar nae nyiq dawq tiq dawq arlawq de. Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu Kalizaq aqjox-aer beugar-eu la? Maqbeugar. Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrzaq lof-aer guiqlanq yashar nya, yaerbof zagui nya, yasheuqghae nya, guiqlanq dawq zamaeq nya. Miqyaer-euq gar saqlaq-eu gar taef maqngeur-a. Kalizaq yawqghaq navluf-eu gar mae. Teumirnae Kalizaq geuflar-eu taf nar, yawqghaq navluf guiqlanq yashar nya. Yawqghaq navluf Jarlif zagui nya. Yawqghaq navluf yasheuqghae nya. Yawqghaq navluf zamaeq nya nar, aqduimaf-anr guiqlanq bishar nyani, aqduimaf-anr Jarlif bigui nyani, aqduimaf-anr bisheuqghae nyani, aqduimaf-anr guiqlanq dawq bimaeq nyani, Miqyaer aqduimaf-anr kur-awr aqyawf-euq zaqlanr bipyeuf lar-euq mae. Aqyawf-euq zaqlanr bigeuf lar-euq mae. Teumirnae Kalizaq hawr-eu maqngeur nar, Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu Kalizaq maqbeugar laer yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrnya mae. Aerkhawf mr-eu khoer Miqyaer nae bif-eu maqngeur nar, yawshawr saflar bif-eu lafsawq khoer maqdur ler-eu taef mae. Tiqghaq-anr tiqjeq biftaq-euq. Teumirnae tiqghaq-anr tiqjeq biftaq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq tiqghaq tiqjeq mr-awr nae aqyawf-euq gharduq danzar aqdui pyeufnya-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq gar mrzaq hawr-eu Kalizaq beugar-eu mae laq laer aer-eu nar, arlawq de, Kalizaq geuflar-eu naeq-aer guiqlanq gar mrzaq pyeuflar-eu mae laer arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, Saqteqpaqnav paeqzaq-aq, aqgar yar-euq lafkhoer siqbae bae le-eu arsiq pyeuf-awr, tsawrshawr deuq guiqlanq gar mr laer aqyawfmaf-anr, aqyawfmaf-euq mawrdo anaeq taq-euq garkawv nawmaf maqsiq nya le lor. Arlawq de, heu nar aerma, ghaqkhaer Pawrluv nae arlawq de, heugar siqbae bae le-eu arsiq arlawq, heugar tsawrmyanr dawv taq-euq aerkeuv taq-euq nar, Saqteqpaq paeqzaq laer aertaq nga. Arlawq de, heu-aq Miqyaer gar mr gar arsiq siqbae bae le-euq mae. Aqyawf-euq mawrdo Miqyaer anaeq taq-awr nae Miqyaer gar mr-euq mae laer arlawq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqghaq navluf arlawq saqlaq taef-aer maqngeur-eu Kalizaq geuflar-euq zaqlanr pyeuflar-eu nar, yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrzaq pyeuf-eu mae laer Jarlif-euq lafkhoer maqngeur nar, aqduimaf-anr arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan gar tafler-awr nae arlawq de, hawr nae dzawgeuf-eu nyiq dawq tiqdawq arlawq, Kalizaq armur Miqyaer-euq gar ghawqmya jeq jav-eu mae laer. Kalizaq armur tiq mur-euq lafkhoer arlawq, Jarlif heudeuq yawmyaq gar anr mae arlawq de. Saqlaq lor maeq gar anr, saqlaq joe maeq gar-awq anr arlawq de. Teumirnae arlawq, Kalizaq armur Miqyaer-euq gar ghawqmya jeq jav-eu mae arlawq. Armyav jeq jav-eu nga laer aer-eu nar arlawq de, 1 Gawrliqtu-euq sanqbof deuvma 12 deuv-aq 28-anr arlawq de, tiq nar, Miqyaer-euq gar maqngeur nar guiqlanq gar ghawqmya jeq jav-eu mae laer arlawq, Miqyaer tsawrhaq heudeuq-anr Kalizaq armur lafkhoer bijawr-eu mae. Tiq, ghaqkhaer deuq. Nyiq, yaerdan. Smr, maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq mae. Khoernar, oeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu deuq. Ngaq, nargawr lavtaq-euq lafsawq za-eu deuq. Kof, aqcawq-anr cawba-eu shiq dzoeqdzaq mr-eu deuq. Yaer, dawqbav ghawqmya jeq bav-eu deuq bijawr-euq mae laer. Teumirnae Kalizaq armur-euq lafkhoer arlawq, heudeuq-euq lafkhoer taef-aer yaef jeq anr nga lawr. Arlawq, nar aqduimaf haeq gar jawr-eu tsawrhaq deuq, heudeuq keuq-eu jawr nga. Arlawq de, ghaqkhaer geuf-eu deuq jawr, arlawq, yaerdan deuq jawr, arlawq, aqcawq maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq jawr, arlawq de, nar teumirnae khavjeq mrnya-eu deuq jawr, arlawq, nargawr laftaq-eu lafsawq za-euq deuq jawr, arlawq, aqcawq-anr cawba-eu maqngeur nar dzoeqdzaq mr-eu maqngeur nar dawqbav ghawqmya jeq bav-eu, arlawq, dawqbav ghawqmya jeq bav-eu laer aer-eu heu-aq, paqlaq dawqbav nya, lafbui dawqbav nya, taiq dawqbav nya gar aer keuv maqngeur-a de. Yawshawr saflar-euq dawqbav bav-eu gar aer la. Arlawq de, yawshawr saflar-euq dawq khoer ngaeq-eu gar aer-a, arlawq de, khoergar aer keuv-a, arlawq, paqlaq dawq siqnya jawr, taiq siqnya jawr, lafbui siqnya jawr taef-a, arlawq de. Aerkhawf aermawf nar khoerdeuq-anr aer keuv maqngeur-a. Heu nar yawshawr saflar-euq dawqbav bav bav-aer guiqlanq shar-eu gar aer-a. Yawshawr saflar-euq dawqbav bav Miqyaer-anr jaceuq gar aer-a, arlawq de. Nar teumirnae heudeuq bijawr-euq mae laer, arlawq, nar teumirnae haeq heu nga aqyuif aqnyir deuq-or aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan nyani, arlawq, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan ni nawr ghaqkhaer-euq lafsawq za-eu nar, ghaqkhaer nymr par geuf, arlawq de. Yaerdan-euq lafsawq za-eu nar, yaerdan nymr par geuf, arlawq. Maeqnaeq tsovnaeq-eu lafsawq za nar, nymr par maeqnaeq tsovnaeq. Khavjeq-aer zanqler paq-aer naeq tae-eu nargawr lavtaq-eu, arlawq, kuircawv lafcawv garma bican ni mrnya-eu lafsawq za-eu nar, nymr paq-aer, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan nae, arlawq de, nargawr lavtaq-eu lafsawq za-eu nar, aqlaf bafdav-awr aqcawq-anr nargawr lavtaq-eu, arlawq, guiqlanq sharnaeq, arlawq de. Aer heu nga nar aqcawq-anr cawba-eu lawr. Tsawrhaq teu aqcawq-anr cawba-eu lafsawq za-eu laer jawr-a, arlawq. Nar dzoeqdzaq mr-eu lafsawq za-eu laer jawr-a, arlawq de. Teumirnae kharngeur ghaq dzoeqdzaq mrnya maqnga. Aerlawq-anr khawf Miqyaer aqyawf tsawrhaq-anr aqgeu ghaq-anr aqjeq lafsawq bif paq nga laer yawshawr saflar nar teumirnae, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu nar kharcuiv-eu smr jeq za, arlawq. Smr jeq khoer aqjeq za-eu nga laer aernar, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu nar, yawshawr saflar-euq baoq yamawr-a. Yawshawr saflar-euq baoq za, arlawq. Yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu nar, yawshawr saflar-euq lafsawq za, arlawq. Lafsawq taq-anr aer keuv laf nga lawr, kharcuiv-eu yaeq jeq mircif saqlaq lor maeq-a 30 jeq jav laer aer mae lawr, arlawq de. Yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae baoq za-awr, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu baqdanae lafsawq za-eu mae, arlawq. Nar lafsawq teu, arlawq, tiq ghaq nar ghawqmya jeq biftaq-euq mae. Arlawq nar kharcuiv-eu tiq ghaq-anr tiqjeq biftaq-euq mae laer, arlawq de. Nar teumirnae yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq-eu nar yawshawr saflar siqsiq le mae nar, ghoe siq, arlawq. Maqcawq-eu nar maqsiq le nya, arlawq. Teumirnae yawshawr saflar-euq baoq za-euq khawf muiq-ar, yawshawr saflar-euq lafsawq za-euq khawf muiq-ar, yawshawr saflar-euq arsiq uqmov yajawr mae nar, arlawq. Yawshawr saflar-euq arsiq uqmov yajawr mae. Yawshawr saflar-euq arsiq teu maqsiq le-eu nar, aqdui nuima huiq-a. Maqngeur nar janr ghae-eu jeq anr-eu mae, arlawq. Teumirnae ardanq bae-eu zir-euq Kalizaq deuq za baebae-aer mr-eu-aq, arlawq, aqjeq mr-eu nga laer aer-eu nar, ghawqmya jeq dawqbav bav-eu, dawqbav bav bav-aer jaceuq-eu teu mae, arlawq. Kalizaq armur ardanq baelar ngae, arlawq. Teumirnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr, arlawq, Beqtuvluv Beqdeqgawrdeq-eu yawbui-anr dawqmaeq maeq ngae, arlawq, yawshawr saflar zaf le-awr dawqbav bav-eu mirnae tiqdeuq-aq nav maqgaq haw maqmawr haw-euq mirnae, teudeuq-aq uqshawq yawnaf-aer jirbaq dawr-ir-aer teuv nga laer aer mae lawr, arlawq de. Khoerngae lof-aer ngaeq-eu nymr khawf jawrganq-a, arlawq de. Khoerngae lof-aer ngaeq-eu nymr jawrganq-a. Yawshawr saflar-euq garkawv-anr mawf-eu shaw nya-eu, arlawq, Jarlif-anr maqgui-eu mirnae, arlawq, Jarlif-anr maqhaw ir-eu mirnae, yawshawr saflar-euq lafsawq za-anr mr nar maeqbanq-a, maeqlaeq-a, maeqca maqngeur gar aer-a laer, arlawq de. Kalizaq armur ardanq bae ngae, Beqtuvluv dawqmaeq maeq ngae nae yawshawr saflar zaf le-awr nae dawqbav bi bav nga maeqlar bir taq-awr nae, arlawq de. Nymr nymr lanni, arlawq, khoergar nae nar mae danqbae-euq Kalizaq armur huiq-ir manr-ir-euq, arlawq. Khoergar danqbae nae huiq-ir manr-ir-euq mae, aqyuif aqnyir deuq. Nar teumirnae haeq heu yawshawr saflar-euq arsiq maqngeur nar yawshawr saflar-euq baoq, yawshawr saflar-euq lafsawq ha aryaer huiqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae nar ghaqkhaer deuq aqyawfmaf aqjeq mirnae Beqtuvluv maf tiqnan 2000 ghaq 3000 ghaq 5000 ghaq-anr aqjeq mirnae bartirsaq mrnaeq-a. Aqjeq mirnae zaqlanr pyeuflar nya nar, khoerngae yaq-anr yawshawr saflar zaf le-euq mirnae, baoq zaqmawr khaqjeq-eu jeq mr-euq baqdanae Kalizaq-euq gar nae bae-ir mae, aqyuif aqnyir deuq. Nar iqnan aqjeq janr naqler taq-a heu. Iqnan aqjeq janr naqler taq-euq la laer aernar, yawshawr saflar hageuf-eu tiqdeuq jawr, maqhageuf ni lavtsoeq-eu tiqdeuq jawr-eu mirnae, ngaeqdoer-eu tiqdeuq jawr-eu mirnae, aerdoer-eu tiqdeuq jawr-eu mirnae, arlawq, yawqha maqghov shaw nya-eu jeq jav-eu khoer-aq yawdoer maqngeur-a. Arlawq, yawqha maqghov shaw nya-eu jeq nar maqghov shaw nya artiv or tiv jawr nar ghaq mae. Arlawq, teumirnae ngaq taef siqdzaeq nya maqjawr-aer noeq nar yawlaeq mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-anr panmaeq-eu teu maqdur ler-a. Arlawq de, Miqyaer-anr panmaeq-eu maqdur ler-a. Miqyaer-anr tiq ghaq tiqjeq lafsawq bif-eu mirnae maqdur ler-a. Teumirnae za baebae-euq deuq-aq dawqbav bav bav-aer jaceuq-eu teu nga. Arlawq, aqduimaf aqkaq-anr ciqkhawf jawr mae, dawqbav bav jaceuq nya. Arlawq, Miqyaer car jaceuq dawq bar bar bar-aer, arlawq, aerlawq khawf cuiv duidui-a. Aqjeq mirnae cuiv-eu la? Nuijan heu tiv-anr maqlar keuv-eu mirnae maqhageuf coer-eu baqdanae, maqhageuf coer-eu baqdanae, arlawq de. Nar teumirnae, tiqpov taef-aer ghaqkhaer pyeuflar-eu maqngeur-a. Aqyawfmaf dawqbav bav gar nae danqbae-awr, saqlaq deuq hawr-eu Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq-anr cawba-eu gar yamawr-euq mae. Khoernar, guiqlanq dawqmaeq-ir nargawr lavtaq-eu uqtaf, khavjeq-aer ghae jeq mr-euq mae. Khoernar, maeq-awr tsov-eu saqlaq pyeuflar ghaq-awr, ghaqkhaer pyeuflar-euq mae. Tiqpov taef-aer ghaqkhaer maqpyeuf ler nya laer aermawf nga. Arlawq de, tiqpov taef-aer ghaqkhaer maqpyeuf ler nya. Teumirnae yawshawr saflar-euq lafsawq teu za-eu awqdzaeq dzaeq-eu teu aqjeq nga aernar, dawqbav bav-eu teu hmq nga. Arlawq, teu hmq za-eu taf nar, yawqjeq yawq-aq arlawr arlawr-aer tov loma laer tov oe nga. Arlawq de, nar teumirnae aqduimaf hageuf peuq-awq laer, Jarlif yawqdeuv navluf yawshawr saflar maqaer keuv taq-a. Arlawq, Jarlif dawqtawvluf yawshawr saflar nae binoeq dov-awr boftaq-euq mae laer siqnya-eu khawf maqjan peuq, maqhageuf peuq, maqngaeq keuv peuq. Arlawq de, nar teumirnae, haeq heu mae, aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq bihuiq bimanr-ir mawf-awr, Kalizaq bigu lar mawf-awr, Kalizaq Miqyaer-euq gar tiqkawv lof mr mawf-eu nar, yawshawr saflar za hageuf-awr, yawshawr saflar nae yabi sheuqghae-awr, arlawq, tsawrhaqzaq, arlawq de, tsawrhaqzaq-euq nuiganr nae, arlawq, tsawrhaqzaq-euq nuiganr nae tsawrhaqzaq ghaqkhav-eu baqdanae Miqyaer gar mrnya maqngeur-a. Yawshawr saflar sheuqghae baqdanae Miqyaer gar mrnya taef-a. Arlawq, yawshawr saflar sheuqghae baqdanae Miqyaer gar mrnya taef-a. Yawshawr saflar maqsheuqghae-eu tsawrhaq-euq yasiq tsawrganr teugar tiqghaq-iq maqtae micoer-a, arlawq. Tiqghaq-iq maqtae micoer-a. Aerlawq-anr khawf yawshawr saflar aqdui naeq-aer jawr nae, aqgeujeq tsaq-eu, aqgeujeq maqtsaq-eu, aqgeujeq muiq-eu, aqgeujeq maqmuiq-eu, tserpav birpav nya-eu jeq khawf aqdui-anr bifnaeq laf-euq mirnae, arlawq. Nar teumirnae, aer ma, aqdir paq yaerdawq khawf nymr-eu lafkhoer ghaqkhaer-euq lafsawq za-eu laer, saqlaq lof-aer jeq mawr-a nga lawr lawr. Ghaqkhaer-euq lafsawq za-eu laer mircif aqyawf aer maeq lawr lawr. Ngar narhaq nmr aernaeq-aer dur ma. Nawr ngaq nae hawmawr-eu nar saqlaq lof teu lafsawq-a lawr de. Ghaqkhaer geuf-eu lafsawq za taq, maeqzaq tsovzaq-eu lafsawq heu za taq-a yawf. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu lafsawq heu za taq-a lawr de. Saqlaq lof teu Miqyaer-euq lafsawq myav jeq za taq-a lawr. Teumirnae aqyawf maeq-eu yawbym teu lawr, tsawrhaqzaq-anr maeq bym sheuq bym teu lawr lawr de. Teumirnae maeqzaq tsovzaq-eu lafsawq teu a lawr de za taq-euq mae nar, aqjeq hu paw aqdirmaf khawf aer ma zanya paq-aer, aer ma saqlaq lof lof-aer zanya paq-aer, aer ma tiqjeq sar tiqjeq lafsawq teu-aq aqdirhaq za laejae-awr aqdirhaq yapov-eu mae a lawr de. Aqdirhaq laejae-awr aqdirhaq yapov-eu mae a lawr. Teumirnae smr, Kalizaq aqjeq ghae-eu Miqyaer gar mr-eu artiv zagor lar-eu la laer a lawr. Kalizaq aqjeq ghae-eu Miqyaer gar mr-eu artiv zagor lar-eu la laer aer-eu nar, haeqgar ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 a lawr de, 14 maqaer, 13-eu lafkhoer maqaer, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar yaerdan hawr-eu maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq laer kur-euq mae. Aerlawq-anr khawf ghaqkhaer-euq sanqbof 14-anr larkeuv-eu taf nar, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar ghaqkhaer laer kurtaq-euq mae. Aqjeq mirnae aer-eu, aqjeq mirnae la, aqjeq pyeuflar-euq la, aqjox-aer la laer aer-eu nar, ghaqkhaer maqpyeuflar-euq siq khoer-aq, yaerdan zageuf-euq mae. Arnan Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar ghawq-awr, Pawrluv hawr-eu Siqlav sheuq-awr nae guiqlanq dawq maeq-ir ngae, a lawq, guiqlanq dawq maeq-ir ngae, ardanq bae ngae-aq, heu aqgar ardanq bae-euq la laer aernar, Jarlif-euq lafkhoer ghaqkhaer-euq sanqbof deuvma 13 haw-aer ngae, aqdir awq meuq-anr bae nga. Aqdir awq meuq-anr bae-awr nae Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar maqngeur nar Sawrluv a lawq, khoergar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq oe uiq-awr guiqlanq shar ngae, a lawq, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq oe uiq-awr guiqlanq shar ngae, aqyawfmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-anr yawshawr saflar aernaeq nga. Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar ngaq-euq gharduq tserdov taq le. Laqkhaq caer-euq guiqlanq dawq bimaeq-ir-eu, ngaq-euq danzar bidan-ir-eu laer a lawq, aqyawfmaf nae tserdov taq le laer nar teumirnae, aqyawfmaf dzardzaq sheuq-awr nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq shar ngae aer-eu lof-aer a lawq, Pawrluv hawr-eu Baqnaqbar maeq-ir-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar teumirnae haeq aqdirmaf yawqghaq navluf a lawq de, Yeqsur-euq zaqlanr nar Miqyaer-euq gar mrzaq pyeuflar-euq mae laer a lawq. Teumirnae Kalizaq aqjeq ghae-eu Miqyaer gar mr-eu artiv zagor lar-eu la laer par narhaq taq-euq nar a lawq de, Khoerngae Siqlav yaerdan tiq ghaq mae. Pawrluv naeq-aer jawr nae Siqlav Miqyaer-euq gar bimr-eu laer bikhaer ghae-euq mae. Ghaqkhaer pyeuflar-euq mae. Arlawq, maqngeur nar mirtsaq-euq naqliq lavtiv-euq dawq nar khaerghae-eu laer aermawf-eu mae. Maqngeur nar mirtsaq naqliq arlawq de, khaerghae-eu laer arlawq nar teumirnae Pawrluv-anr Siqlav arlawq bikhaer ghae nga. Arlawq, Miqyaer gar mr-ir-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar geuf-ir-eu laer bikhaer ghae-awr nae, ardanq bae ngae-aq aqyawfmaf khoerlof bae-euq khawf, arsaq saqlar ngae aqyawfmaf khawf ghaqkhaer pyeuflar-awr nae, Miqyaer-euq danzar danlar-euq nga. Arlawq, teumirnae Miqyaer gar mr-eu artiv gor arlawq, Miqyaer-euq gar mr-eu artiv yawgor deuq yawawr deuq-anr khawf mrnya-eu mae. Arlawq, aqjox-aer mrnya-eu la laer aernar, ghaqkhaer-euq aryaq za-euq tiq ghaq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan nya, dawqmaeq dawqtsov tsov nya, khaqjeq ghae-eu jeq mrnya, dawqbav bav jaceuq nya-eu mae. Nymr tsov-eu aqyuif ghaq-anr dur-eu mae. Arlawq, nymr tsov-eu aqyuif geuf-eu arlawq de, aqdui dzawgeuf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq gar mrni aqdui zataq-euq artiv-anr yawmuiq-aer mr-eu nar, gordzaeq-eu huiqdzaeq-eu artiv javluf-eu mae. Arlawq, teumirnae heugar Heqbyaer-euq sanqbof lafkhoer haw-ir ngae arlawq de, saqlaq maqhuiq gar Kalizaq taef-aer maqhuiq lar nya. Nymr tsov-eu aqyuif ghaq, maqshar sawr nya maqshar noeq nya-eu nar, aqyawf naeq-aer tsovcawq deuq mrpaq mrler maqsiq-a. Teumirnae saqlaq maqhuiq lar-eu gar, Kalizaq taef-aer maqhuiq lar laer, saqlaq maqhuiq lar-eu gar Kalizaq taef-aer maqhuiq lar, saqlaq maqhuiq lar-eu laer aer-eu teu-aq, arlawq ngaq lof yawsur sur lar gar aer maqngeur nga arlawq. Aermawf-aq Miqyaer-euq paw maqhuiq lar-eu gar, Miqyaer-euq paw tsawrkhav maqkhav lar-eu gar, arlawq de, Miqyaer-euq paw tsawrkhav maqkhav lar-eu gar aerkeuv mawf-eu nga. Arlawq, teumirnae saqlaq ghaq Miqyaer-euq paw tsawrkhav khav nar, zaqlanr deuq khawf tsawrkhav khavlar mae laer, Kalizaq deuq khawf tsawrkhav khavlar-eu mae laer, Miqyaer-euq lafkhoer tsawrkhav khavlar-eu mae laer, teumirnae saqlaq ghaq maqhuiq lar-eu gar, zaqlanr taef aqjox par huiqlar nya la? Nymr tsov-eu aqyuif ghaq dzoeqdzaq maqmr nya-eu gar mrcaw-eu deuq aqjox par mr pyeuf nya la? Arlawq de, nar teumirnae aqdui zaqlanr pyeuflar-eu nar Miqyaer-euq gar mrnya ni, arlawq, saqlaq ghaq Miqyaer-euq garkawv zaqlanr deuq taf-anr, arlawq, ya ghovshaw dzaeq nya-awr, ya sheuqghae dzaeq nya-awr, zamaeq dzaeq nya-eu artiv-anr aermawf-euq mae. Arlawq, khoernar dzawgeuf-eu nyiq dawq tiqdawq jir-awr, dzawgeuf-eu smr dawq tiqdawq, Kalizaq yawqghaq navluf guiqlanq gar mr-eu mae. Arlawq, Kalizaq yawqghaq navluf guiqlanq gar za mr-eu mae laer aertaq-euq mae. Arlawq, teumirnae Kalizaq armur-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq saflar paw sheuqghanr sheuqbymr naeq-awr nae, aqyawf, arlawq, aqgar jawr-awr nae aqjeq mrdzaq khawf dawr-eu khawf, Miqyaer-euq gar bimr laer laeqhmq-eu baqmaf baqmur pyeufni-eu gharduq mae laer, arlawq. Teumirnae Kalizaq armur heu-aq, arlawq, guiqlanq saflar paw sheuqghae sheuqbymr naeq-awr nae, aqgar jawr aqjeq mrdzaq khawf dawr-eu khawf, aqyawfmaf aqdir aqmar Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan nyani, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq daef nyani, arlawq, sheuqbymr naeq-eu, sheuqmaeq naeq-eu, maeqnaeq tsovnaeq-eu, arlawq. Aerkhawf, Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar caw mr-eu teu, arlawq, garpaer garlav tiqgar paw, arlawq, Miqyaer-euq gar mr-eu heu-aq, saqlaq-anr taef-aer bafdar naeq-awr nae, Kalizaq armur nuideuq-aq maqtaf-a laer noeqlaeq taq-euq mae. Teu maqtsaq-a laer, arlawq de, maqtsaq-a laer, arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr-eu teu-aq, saqlaq-eu gar daef mae, saqlaq-anr bafdav naeq nar ghaq mae laer, arlawq de. Nar Kalizaq yawqdeuq yawq-anr nae aqyawfmaf-aq maqtaf-a, arlawq, laer noeqlaeq taq-euq. Teumirnae jeqhu paw aqduimaf nuinoeq heu yanoeq tsaqlar de. Miqyaer gar mr-eu laer aer-eu heu-aq, saqlaq-eu gar taef maqngeur-a laer, Kalizaq yawqghaq nav-euq gar mae, zaqlanr yawqghaq nav-euq gar mae laer. Teumirnae saqlaq aqyuif aqtsu zaqlanr puzaq daeq-anr tiqkawv lof gur-anr nae mr-eu gar Miqyaer arnavni laqkhaq caer-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae, arlawq. Teumirnae Kalizaq armur-euq lafkhoer kharjav-eu jeq, maeqnaeq tsovnaeq ghaq bif maeqbawq bif hawr-eu saflar povkhof-eu gar heudeuq dawqtawvluf, saqlaq hawr-eu gar mrzaq deuq-anr taef-aer bafdar naeq-awr nae, Kalizaq nuideuq-aq, maqmyanr kaq-anr tiqjeq nav canr mr nar ghaq taef-a laer noeqlaeq taq-euq mae. Saflar byov-ir gar kurkhof-eu, arlawr, heudawq-aq saflar lor yawr ngaeqtmq nya nae ngaq-aq teu nar maqngaeqtmq nya nya lawr de. Heudeuq dawqtawvluf saqlaq hawr-eu gar mr zaq deuq laer bafdav taq-awr nae, zaqlanr maqngeur nar Kalizaq tiqjeq aqnav tiqpov aqnav khar lov lar ngae, arciv aqnav cawba naeq nar ghaq taef-a. Khar lov lar ngae arciv aqnav cawba naeq nmr-aq maqgar mir-a le. Bar maqgaq gar ja doer ngae tawq-a lawr. Tiqpov aqnav cawba maqngeur-eu, tiqpov aqnav taef-aer maqngeur ghawqmya pov par ja doer-a le arlawr. Aer ma, cawba paw-aer maqngeur aer ma, ja doer paw-aer arlawr de. Ghaq bif-eu paw-aer maqngeur ghaq baqlar paq-aer arlawr de. Nar mrciq aqdirmaf-anr maeqduq naeqlaf nga arlawr. Miqyaer gar mr-eu aer-eu teu-aq saqlaq gar taef maqngeur-a. Maqngeur nar gar mrluf-eu gar mr zaqdeuq gar taef maqngeur-a laer. Teumirnae Kalizaq deuq-aq maqmyanr kaq-anr tiqjeq aqnav arciv aqnav cawba nar ghaq taef-a laer tov lof noeq-eu teu maqtsaq-a. Maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-a laer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Ghaqkhaer Pawrluv Erpersu-euq Kalizaq armur-anr bofnaeq ngae, ghaqkhaer yaerdan, yaerdawq khawqzaq, yawbo yawsanr maeqzaq, Kalizaq armur huiqlar manrlar ni tsawrshawr pyeuf-eu Kalizaq yawqghaq navluf guiqlanq gar bimr-eu laer laeqhmq-eu tsawrhaq zageuf-eu mae laer bofnaeq-eu mae. Arlawr de. Teumirnae Jarlif heu bof-eu de, Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu nga. Saqlaq deuq-anr bofnaeq-a. 1 Tivmorseq, 2 Tivmorseq, Tirtuv, Pirlirmoq. Maqngeur nar dawqtawvluf Kalizaq armur-anr bofnaeq-eu taef. Teumirnae Kalizaq armur deuq za mr-a Miqyaer-euq gar. Nar saqlaq gar aqjeq-a hawr nae, saqlaq gar-aq Kalizaq deuq-anr maeq-eu gar nga hawr nae, saqlaq deuq-aq Kalizaq-anr maeq-awr Kalizaq deuq-aq Miqyaer gar za mr nga hawr nae, saqlaq deuq-aq zaqlanr maeq-awr zaqlanr deuq nga nae Miqyaer gar za mr-eu, saqlaq bimr-eu laer bafdar maqngeur. Saqlaq nav tir-aq aqdir nar maeq-eu nav tir nga. Maeq-eu nav tir nga, mr-eu nav tir maqngeur nga. Mr-eu nar zaqlanr deuq za mr nga, Kalizaq deuq za mr-eu nga. Arlawr, aqjeq mirnae Jarlif bofnaeq-eu khawf ghaqkhaer Pawrluv saqlaq deuq-anr bofnaeq-eu navmaqtser Kalizaq armur bofnaeq-eu beu, Kalizaq deuq za mr-a laer. Arlawr, nar-aq heu maqghov shawr nya mir-a. Yawqjeq navluf saqlaq, yawqjeq navluf saqlaq, yawqjeq navluf saqlaq, yawqjeq navluf saqlaq, zawr noeqbanq taq-euq, zawr noeqlaeq taq-euq arlawr. Teumirnae Jarlif-euq yawshuif-eu lafkhoer Kalizaq armur bofnaeq-eu taef-a de. 1 Gawrliqtu, 2 Gawrliqtu khawf, Lormav khawf, Erpersu khawf, Pirlirpiv khawf, Gaqlaqtiv khawf, Kalizaq armur bofnaeq nga khoer saqlaq-anr bofnaeq-eu maqngeur nga. Uqshoe ngar aer lof-aer saqlaq-anr bofnaeq-eu nar, tersmr ghaq maqngeur maqnoeq dov nya nga. Arlawr, Tivmorseq, arlawr, Tirtuv, Pirlirmoq, ngar yawq yawq par jawr-a saef laf. Noeqdov-ar mir-a nawmaf. Teutav dzaeq nar yawqghaq nav Kalizaq armur bofnaeq nga laq. Kalizaq armur bofnaeq deuq Kalizaq bimr-eu laer nga. Kalizaq teu aer ma zaqlanr pyeuflar-euq mirnae, arlawr de, zaqlanr pyeuflar-euq mirnae teu bimr-eu laer nga. Arlawr nar teumirnae myaqmyaq ni zaqlanr deuq-aq heulof noeqlaeq taq-euq nga. Arlawr, hawr nae ngaq dawq tiqdawq teumirnae guiqlanq gar mr-eu heu-aq, saqlaq-anr taef-aer maqngeur-eu tsawrshawr maqngeur nar, Kalizaq yawqghaq navluf-anr dar-eu gar mae. Nawr siqnya ma laq. Yaerbof yawshuif-aq, saqlaq-anr bofnaeq-euq maqngeur-a. Kalizaq-anr bofnaeq-euq sanqbof mae laer. Arlawr, yaerbof yawshuif heu-aq, saqlaq-anr bofnaeq-euq maqngeur-a. Kalizaq-anr bofnaeq-a. Teumirnae Kalizaq deuq iqnan nae nar ghovshaw-awq. Arlawr de, iqnan nae nar noeqsiq-awq. Arlawr, Miqyaer gar mr-eu teu-aq, saqlaq-eu gar taef maqngeur nga laer, ngaq-anr Kalizaq bigeuf le-eu, Sanqpaq Yeqsur zaqlanr bigeuf le-eu heu-aq, aqyawf-euq danzar dan, aqyawf-euq danzar bi dan bimr-eu laer kur-eu nga, bigeuf le-eu nga laer aqdirmaf heulof-aer noeqsiq-eu nga. Arlawr, heulof-aer noeqsiq-eu nga. Teumirnae yawqhar tiqjeq maqtaf-eu lof-aer, arlawr, sharsuq ni aer ma. Sharsuq ni, arlawr, saqlaq maqmr nar, garma deuq mr taef-a laer. Garma deuq-awq myaqmyaq ni saqlaq dawq, arlawr, saqlaq deuq-awq myaqmyaq ni garma dawq, tiqghaq tiqghaq dawqdawq jawr-eu, dawqcaeq maqpar ngeur-eu mae. Jarlif dawqtawvluf aer ma, saqlaq-anr bofnaeq-aq cuiv duidui-awr nae, Kalizaq armur bof-eu myaq duidui-eu mae. Arlawr, teumirnae khof yawluiv luiv-aer aerngae, uqduq tanqnymr sanqbof hawr-eu yaerbof dzawnymr pyeuf-eu ghaqkhaer yaerdan-anr sardawq khawqzaq Yawr bosanr hawr-eu maeqzaq deuq-aq, Kalizaq deuq-anr Miqyaer-euq gar mrnya larni maeqnaeq tsovnaeq-awr, sheuqghanr sheuqbymr-eu deuq pyeuf-eu mae. Khoerngae, Kalizaq deuq-aq, guiqlanq gar mr-eu tsawrshawr guirmaf pyeuflar-euq mae. Aermawf-eu nar, uqduq tanqnymr-anr sanqbof hawr-eu yaerbof-eu dzawnymr pyeuf-awq. Arlawq, ghaqkhaer deuq, yaerdan deuq, arlawq, sardawq-eu khawqzaq deuq, yawrbo yawsanr deuq maqngeur nar maeqzaq deuq-aq, Kalizaq deuq-anr Miqyaer-euq gar mrni maeqnaeq tsovnaeq-awr sheuqghanr sheuqbymr-eu nar, Kalizaq deuq guiqlanq-anr gar mr-eu tsawrshawr-euq guirmaf pyeuflar-euq mae. Kalizaq deuq-aq, Miqyaer gar mr-eu, arlawq, tsawrshawr-euq guirmaf pyeuflar-euq mae laer. Teumirnae aqda deuq-or, ghofler-eu taf nar, nawq-eu saqlaq taef-aer taqpar bimr de. Nawq-eu saqlaq taef-aer taqpar bimr. Arlawq, ngar khawf tiq ghaq Miqyaer-euq gar mrnya nga laer. Ngar khawf tiq ghaq Miqyaer-euq gar mr ma. Ngar khawf Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan ma. Ngar khawf Sanqpaq Miqyaer-euq danzar dan nya-eu nga laer. Arlawq, nar teumirnae, haeq heu mae aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur bihuiq bimanr lar-eu laer aer-eu teu-aq, saqlaq tiq ghaq taef-aer maqpyeuf ler-a. Buqsaer tiq ghaq taef-aer, buqcawv tiq ghaq taef-aer maqpyeuf ler-a. Kalizaq deuq dawqtawvluf maqgm-eu nar, Kalizaq deuq dawqtawv tiqkawv lof maqir-eu nar, teumirnae myaqmyaq ni dzeurlar-eu ngae nar, saqlaq-eu gar taef mae, saqlaq-anr bafdar nar ghaq mae laer, saqlaq aqjeq aer nga laer heujeq mrcaw nar ghaq dirma laer taef lawr. Arlawq, saqlaq navmaqtser noeqdov nya-eu zaqlanr jawr-aq, saqlaq navmaqtser nuinoeq noeqkawr dzaeq nya-eu Kalizaq jawr-aq, arlawq, saqlaq-anr dawqdawr taqpar jawr. Arlawq de, saqlaq-anr dawqdawr taqpar jawr. Aqjeq mirnae aernar, Beqtuvluv khawf heulof-aer aer mae lawr. Ngamaf, arlawq, dawqmaeq maeq-eu laeqhmq-awr guiqlanq shar-eu haeq heu nyiq hmq taef ma laer. Aqdir nar saq-eu saqlaq nav tir-aq, aqjeq nga aernar, dawqmaeq maeq-eu gharduq Jarlif gui laeqhmq-awr, zaqlanr deuq-anr guiqlanq shar-eu, guiqlanq sharnaeq-eu, aqdir nar heu nyiq hmq jav taef mae. Saqlaq gar. Aerkhawf iqnan-aq, yawnyir nae yawhuiq keuvni saqlaq gar. Aqjeq mirnae, Kalizaq deuq noeqlaeq taq-euq mirnae, arlawq, saqlaq gar laer taef-aer noeqlaeq taq-euq mirnae, arlawq de. Hawr nae shiq, lavpar paq-aer ghae-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq hawr-eu, maeqhu paw maqle ganrnya-eu jeq lavpar peuq-eu mae. Iqnan Kalizaq mrluf-eu ghaqpyawq-aq, ardzaeq-aer shuf-awr yaerbof-anr khawf maqtsaq-a. Teumirnae za lavpar-eu mae. Maq lavpar-eu nar, aqlawq lawq-aer byov-ir-awr, yawshaef khawf yawzanr pyeuf-ir-eu mae. Gawrlawrsaer 3:23, arlawq, nawmaf kharmr kharshar-eu jeq tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-anr mrnaeq-awq laer, arlawq. Tsaq-aer nga nawmaf aer-eu. Aqsur ghaq nga deuq teugar jawr ghaq. Par-aer-awr nar-eq nga la, tsaqler nga la. Arlawq, arlawq, lo. Aer ma. Hawr haw nar, aer ma. Liq teu hmq-anr khawf par durler lawr nga lawr le. Nawmaf maqjaceuq mir yawqha yawqha civ maqjaceuq nar jawr par-aer laer lawr de. Aer ma. Arlawq de. Aqyuif aqnyir deuq-or, arlawq, Kalizaq lavpar paq-aer ghae-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq lavpar mae. Maeqhu paw maqle ganrnya-eu jeq, arlawq. Teumirnae aqdui saqlaq noeq-eu nar myaqmyaq ni yawqha Miqyaer tsaq-awr, yawqha tsaqle laer noeq mae, arlawq de. Yawqha Miqyaer tsaq-awr yawqha tsaqle laer noeq-aq myaqmyaq, arlawq de. Heulof noeq-eu baqdanae Kalizaq mur lafkhoer Miqyaer gar mrcawq maqjawr-a nar, Miqyaer gar mrcawq maqdov lar nya. Aqmyan khawf saqlaq tiq ghaq taef-aer mr yashaq-eu. Aqjeq mir nga, saqlaq ghaq Miqyaer-anr jeqhuq yapar tsaq-a, arlawq. Saqlaq myaqmyaq ni puzaq bidaef pov bidaef par-eu taef-aer maeq-a. Zaqlanr deuq bidaef pov bidaef par-eu taef-aer noeq-a, arlawq. Saqlaq myaqmyaq lof maeq taef-a, arlawq. Saqlaq ghaq nga jeqhuq yadaef pov yadaef par-eu Miqyaer-anr yadaef tsaq-eu, Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq mirnae, myaqmyaq ni yawqha tsaq-eu maqngeur-eu, arlawq de. Nar teumirnae aqdui Miqyaer-euq gar mrcawq bimyaq lar mawf-awr, Miqyaer-euq gar mrcawq bijawr lar mawf nar, saqlaq ghaq Miqyaer-anr jeqhuq yapar tsaq. Miqyaer-anr jeqhuq yapar tsaq. Miqyaer-euq nuinoeq, Miqyaer-euq shaevdzeuf, Miqyaer bimr mawf-eu jeq, Miqyaer bingaeq mawf-eu jeq, Miqyaer binoeq mawf-eu jeq, arlawq. Miqyaer bimr mawf-eu jeq, Miqyaer binoeq mawf-eu jeq, arlawq, saqlaq ghaq jeqhuq ya lavpar, maqlavpar peuq-eu baqdanae, arlawq de, maqlavpar peuq-eu baqdanae maqle ganr nya, arlawq. Teumirnae le ganr mawf-awr Kalizaq mur bihuiq bimanr lar mawf nar zaq lavpar peuq-a, arlawq. Aqdui-euq nuinoeq navmaqtser tsaq-eu Miqyaer-euq nuinoeq tsaq dzaeq-a, arlawq de. Ngar saqlaq keuvler-euq mirnae maqngeur nar, ngar saqlaq lor keuvler-euq mirnae ngaq nuinoeq tsaq dzaeq le. Maqngeur-a, Miqyaer-euq nuinoeq tsaq dzaeq-a. Tsawrhaq dawrga nar dawrga-euq nuinoeq baw ma. Yawganr nar yawganr-euq nuinoeq baw ma, arlawq. Teumirnae yawganr deuq-aq, aqjox ga-anr nga laer haw khawf, dawrga deuq khawf aqjox-anr nga laer haw mae, arlawq. Aqjeq mirnae nar, yawqghaq nav hawq dzaq-aer cuf dawr daef beu, arlawq. De yawqghaq nav-euq Miqyaer uqduq tanq daef beu, arlawq de. Nar teumirnae aqdui haeq heu mae, arlawq. Kalizaq iqnan maqngeur nar, iqnan Kalizaq, arlawq, mrluf-eu ghaqpyawq ardzaeq-aer suf-awr yaerbof-anr khawf teunar maqtsaq-eu, arlawq, zaq lavpar-eu, maqlavpar-eu nar, arlawq, lawr byov-ir-eu, arlawq. Kalizaq ngaeq-aer geuf myanr nar ngaeq-aer byov-ir-eu teu, ngaeq-aer geuf nar ngaeq-aer belar paq-aer ghae-eu, ngaeq-aer geuf nar ngaeq-aer lanqlar paq-aer ghae-eu. Aqjeq mirnae, maqlavpar peuq-eu mirnae mae. Maqlavpar peuq-eu baqdanae, myaqlar paw maqngeur byov-ir-eu, arlawq, byov-ir-eu taef maqngeur par byov khaq-a siq, arlawq. Teumirnae gardanr maqtsoeq-eu zaq lavpar, arlawq, maqlavpar-eu nar, jeqhu paw Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqngeur nar Kalizaq gar mrcawq maqjawr-a, arlawq de. Teumirnae ghawqmya ghaq, ghawqmya ghaq dawqmaeq maeq nya jawrganq mae, arlawq. Ghawqmya ghaq dzoeqdzaq mr-eu maeq nya jawrganq mae. Aerkhawf yawqha Kalizaq armur-anr dzoeqdzaq maqmr nya. Yawqha Kalizaq armur sheuqghae-eu maqjawr. Yawqha Kalizaq armur Miqyaer gar mrcawq maqjawr. Aqjeq arnav par maeq nya-awr, aqjeq arnav par aer nya-eu khawf, nawr jawrluf-eu nawq Kalizaq armur-anr arsiq maqsiq le-eu beu. Nar aqjeq gardanr par tsoeq-eu, aqjeq gardanr par tsoeq-eu, arlawq de. Aqjeq gardanr par tsoeq. Iqnan ngar khanqsaer jaev aer maqngeur, arlawq. Ngar Kalizaq parlar gar maqdawq, ngar par-eu dawq taef ma. Ngar jeqhuq yapar nga, arlawq. Ngar par-eu taef ma nga. Ngar aqsur-anr yapar nga, ngar Miqyaer-anr yapar tsaq, Sanqpaq Yeqsur yapar tsaq, Yawshawr Saflar-anr yapar tsaq, arlawq. Nar teumirnae aqduimaf maqlaer maqya nyaef suf-a. Pyaeq-awr nae yabi mr-a, yabi janr-a, arlawq. Pyaeq-awr nae maqbi janr maqbi mr-eu nar, maqpar mrnya lar tiqjawr-iq. Maqmr nya lar, maqshir tiqzir nawr yamr taef mae, arlawq. Maqshir tiqzir nawr yakhof gha taef mae. Teumirnae aqduimaf yapar, arlawq de, yawqha danqbae-awr nae yapar tsaq, arlawq. Maqngeur-eu taf nar Kalizaq armur teu, nawr saqlaq 10 khof geuf, 20 khof geuf, 30 khof geuf khawf, ngaq-euq pu-aq sheuqghae-eu tsawrhaq maqjawr, ngaq-euq pu-aq ngar maqjawr nar maeqdan maqjawr-a, maqngeur nar ngaq-euq pu-aq kavmaqkav geuf par ghae maqjawr-a, maqngeur nar ngaq-euq pu-aq buqsaer geuf par ghae maqjawr-a, aqjox ghae-eu maqsiq-a. Aqcawq-anr taef hawmawr yawqha maqpar peuq-eu mirnae, aqcawq-anr hawmawr nya yawqha maqpar peuq beu, yawqha Miqyaer nae aer tsaqle laer noeq, yawqha nuinoeq yawmuiq ma laer noeq, arlawq. Teumirnae Kalizaq armur teu zifnya ni saqlaq deuq Miqyaer-anr jeqhuq par tsaq-awr nae, aqdui saqlaq Miqyaer-anr tsaqler nar zaqlanr teu-aq, maqngeur nar Kalizaq teu aqdui tsaqlar mae. Aqdui tsaqlar mae. Aqjeq mirnae aqdui laejae-awr Miqyaer-euq gar mr-eu kuqpyur dov aqyawfmaf mawr-eu beu. Aqdui-euq nuigaq aqyawfmaf zataq-euq beu. Aqdui-euq nuigaq aqyawfmaf zataq-euq beu. Nar teumirnae mrcif arlawq de aqdui lavpar par ghae jeq nar lavpar peuq mae. Jeqhu paw tiqkawv lof leni-euq gharduq arlawq. Dzawgeuf-eu oeqdawq tiqdawq, Miqyaer-euq gar mrduq-anr aqjox-aer haw-eu la? Kalizaq gar mrduq-anr gar mr ngae nuima taq-euq oeq jeq, arlawq de. Nuima taq-euq oeq jeq aqjeq jeq nga laer aer-eu nar, tiq, yawqha mawrdo yurdzeur-eu laer mr-eu maqngeur nar, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu mirnae guiqlanq maqpyeuf-eu. Aqdui nawr jawr-eu, nawq-euq uqduq tanqnymr-anr nawr Kalizaq armur jawr-eu, nawq-euq gar mrduq-anr nawr jawr-eu aermawf-eu nar, nawr uqduq tanqnymr-anr nawq-euq gar mrduq-anr nawr jawr-eu teu, arlawq. Kalizaq gar mrduq-anr, maqngeur nar Kalizaq gar mrduq-anr gar mr ngae, nuima taq-euq oeq jeq tiq, yawqha mawrdo yurdzeur-eu, aermawf-eu nar yawluiv luiv laer aermawf-eu nar, Miqyaer gar mr-eu maqaer, saqlaq geuf-eu maqaer, yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq nae geuf-eu nar, guiqlanq maqpyeuf-a aer nga. Guiqlanq maqpyeuf-a. Nar myaqmyaq-ni iqnan Miqyaer gar mr heu, arlawq yawmuiq jawr taef-a. Arlawq myaqmyaq nmr muiq taef-a. Aerkhawf yawqha-euq gharduq, yawqha muiqlarni, yawqha panlarni, yawqha armyanr dovni, arlawq aqcawq nae bi jaceuq ni, guiqlanq maqpyeuf-a. Arlawq, yawqha-euq yurdzeur nyani, yawqha mawrdo law nar ghaq-ar, yawqha mawrdo buq-ir nar ghaq-ar, haeq heulof mr-eu, arlawq. Teumirnae ngar dawrcoeq lof maeq mirnae aqcawq ngar guiqlanq dawqmaeq maqkur-a lawr. Maqkur-a arlawq. Ngar guiqlanq dawqmaeq maqkur-a aqcawq, aqjeq mirnae ngar dawrcoeq maeq mirnae lawr. Nar dawrcoeq ni ngaeq maqngeur nar maqgeuf nya nga. Arlawq de. Nar teumirnae dawrcoeq ni ngaeq nae maqgeuf nya nmr iqnan lawr cav-ar 22 khof maqpar geuf khof la lawr, 23 khof-anr ler ma. Arlawq de. Teumirnae ngar jawrgar jawr-eu Kalizaq deuq, ngar jawrgar jawr-eu zaqlanr deuq, ngaq-euq garkawv siqnya mae. Dawrcoeq ni ghae-a. Dawrcoeq ni ngaeqlar mae, dawrcoeq ni aer mae laer. Arlawq de. Dawrcoeq ni ghae-a laer. Nar myaqmyaq ni heulof geuf-eu mirnae guiqlanq maqpyeuf nya-eu nga. Kalizaq armur guiqlanq maqpyeuf-eu. Arlawq, yawqha-euq gharduq yurdzeur-eu, yawqha-anr muiqni, yawqha-euq gharduq taef-aer mr-eu, yawqha-euq gharduq za nar ghaq laer arlawq. Hawr nae nyiq, Kalizaq jan-eu jeq, Kalizaq jan-eu jeq-aer daeftsaq-eu maqngeur nar, zanrsanrkhof-anr tsaqni daeftsaq-eu laer laejae-awr nae mr-eu. Arlawq, saqlaq geuf-eu maqngeur nar Miqyaer-euq gar mr-aq, arlawq, jan-eu jeq-aer daeftsaq nar ghaq miq-a ler. Maqngeur nar zanrsanrkhof-anr tsaqni mr nar ghaq miq-a ler. Arlawq, Miqyaer gar mr-eu tov maqya mr-a. Arlawq de, aqjox-aer ya mr-eu nga aernar haeq heu mae. Yawshawr saflar-euq baq-anr ghoe-awr nae daef-eu maqngeur nar, gar mrduq-anr Miqyaer-euq tersar narhaq-awr nae, Miqyaer-euq tersar, arlawq, narhaq-eu lafkhoer mr-eu, arlawq, yawshawr saflar-euq baq-anr ghoe-awr daef-eu maqngeur nar, gar mrduq-anr Miqyaer-euq tersar, arlawq, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr nae mr-eu, haeq heu nga. Arlawq, yawshawr saflar-anr baq-anr ghoe-eu hawr Miqyaer-euq tersar-anr ghoe-eu maqngeur nar, yawqha yurdzeur-eu maqngeur nar, yawqha gharduq taef-aer mr-eu, haeq heu, arlawq. De nar teumirnae aqdirmaf Miqyaer gar mr-eu heu nar, yawshawr saflar-euq baq-anr ghoe-awr guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer-euq tersar aqjeq laer gaqlar nya. Nawr Jarlif gui-eu lafkhoer Miqyaer aqjeq laer panmaeq nya, aqjeq laer aermawf nya. Nawr maeqmawf-eu jeq-eu navmaqtser Miqyaer bimaeq mawf-eu, nawr maeqmawf-eu jeq-eu navmaqtser yawshawr saflar nawq-anr panmaeq-anr bimaeq-eu jeq, khoerjeq-a gardanr tsoeqdzaeq-eu, aqdui maeqmawf-eu jeq maeq nar Kalizaq-anr nuima navler-a, nuima teufler-a. Teumirnae aqdui maeqmawf-eu jeq maqngeur, Miqyaer bimaeq mawf-eu jeq, Kalizaq-anr guiqlanq bipyeuf-eu jeq, arlawq de, Kalizaq ghaq biza-eu jeq, Kalizaq Miqyaer lafkhoer bidaeflar-eu jeq, nawr maeqmawf-eu nawq-eu nuidui nuilov teu maeq-eu nar, Kalizaq-anr maeqdaef maqngeur maeqsaef-a. Uqduq tanqnymr-anr maqpar lar mawf-a. Arlawq, teumirnae yawshawr saflar-euq baq-anr ghoe-awr, yawshawr saflar-euq tersar narhaq-awr nae, Kalizaq mur-euq gar mrduq-anr za mr-eu mae. Arlawq, oeqdawq tiqdawq, Yeqsur Kali-euq gharduq gar mrduq lavmuiq lavpar-eu maqngeur nar, tsirkhmq hawr-eu saqdeuf lof-aer aqdir guiqlanq pyeuf-eu daefzir. Arlawq, teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdirmaf-anr mirtsaq-euq saqdeuf pyeuf-awq, tsirkhmq pyeuf-awq, yawshaef byanaeq-awq laer aer mae lawr. Arlawq, nar teumirnae Yeqsur Kali-euq gar mrduq-anr aqdui lavmuiq lavpar-eu, nawq-eu daefzir ngaq-euq daefzir-anr nae mirtsaq-euq yawshaef maqngeur nar tsirkhmq pyeuf nyani-euq gharduq. Arlawq, Miqyaer kur-awr bimr-euq mae laer maqhaw-eu. Arlawq, Miqyaer kur-awr bimr-euq mae laer maqhaw-eu. Arlawq, teumirnae Kalizaq-euq daefzir aryaq 60-anr nae 70-euq pawse gar mrduq-anr zmq-eu khawf, 97-euq pawse gar mrduq-anr tafler-awr nae Kalizaq jan-eu jeq maqdzaw haw-a. Arlawq, aermawf-eu nar, aqdirmaf gar mr-eu teu, arlawq, 60 nae 70 pawse jav-eu gar, aqdui yawqha-euq gar mrduq-anr teu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu jeq maqja naeq haw, maqmaeq naeq haw nga laer aer nga. Maqgaq haw-eu nga. Nar myaqmyaq ni aqgar maeq-eu la laer aernar, myaqmyaq ni-aq uqduq tanqnymr-anr Kalizaq cawqcawq Kalizaq. Arlawq, nar gar mrduq-anr nar Kalizaq maqngeur-eu aqcawq nga. Nar aqdir nar aqdui zaqlanr pyeuf-eu heu-aq, aqdui Kalizaq pyeuf-eu heu-aq, aqdui-euq gar mrduq-anr Sanqpaq Yeqsur-euq danzar bidan-eu gharduq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv bi jamaeq-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv bi aernaeq-eu gharduq nga. Arlawq de. Teumirnae 90-anr nae 97% gar mrduq-anr tafler-awr, maqngeur nar, gar mrduq-anr tafler-eu Miqyaer-euq dawq maeq-eu gar maqgaq haw-a laer aer-eu mae. Teumirnae Kalizaq armur, maqngeur nar Kalizaq naeq-aer aqjox-aer za mr-eu la laer taef-aer maeq-awr, gar mrduq-anr Miqyaer-euq gar aqjox-aer za mr la laer maeq-eu-aq, yawkhav-aer cuiv-eu mae laer arlawq de. Teumirnae kaqfae dawrduq-anr khawf muiq-ar, maqngeur nar gar mrduq-anr khawf muiq-ar, maqngeur nar aqgeu tu-awq tiqtu tsawrhaq uiqler duq-anr teu, aqdir nar aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar-eu nar, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur-euq danzar danma laer nar, aqdirmaf Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv ja paq-aer nga. Aerlar-awr khawf yawqjeq-awr garkawv daef-aer ja nga jeq lawr. Uiqler-eu nar, Miqyaer gar mr-eu jasawr paq-aer ghae-eu, uiqler-eu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ja paq-aer ghae-eu, yawqjeq-awq taef-aer ja-eu. Teumirnae maqgaq haw-a laer aer-a jeq arlawq. 90 nae 70-euq pawqtseq teu gar mrduq-anr jawr taf-eu tsawrhaq-eu arlawq. Maqgaq haw-a nar aqjox ghae-aer par bi janlar nya-eu. Aqdui jan-eu ghaq maqja naeq nar, aqdui siqnya ghaq maqja naeq nar aqjox par bi janlar-eu. Maqjanlar nya. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar teumirnae myaqmyaq ni nar Kalizaq armur-euq lafkhoer taef-aer maeq-awr tsov-awr Kalizaq armur taef-aer ngeur mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, saqlaq deuq-aq, arlawq, uqshoe aer-eu paqya aer pov nar, saqlaq deuq-aq yawqha-euq Kalizaq armur maeqnaeq tsovnaeq-awr, zaqlanr deuq-aq arlawq de, maqngeur nar Kalizaq deuq-aq aqcawq naeq-aer gar mr taf-eu, aqcawq naeq-aer ir taf lar taf-eu teu ngae nga nawmaf aryamq muiqdui dui-eu. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yawmuiq jeq dzanaeq-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yawmuiq jeq dzawrnaeq-eu, saqlaq bimaeq lar lawr, saqlaq bi oer bimaeq law laer dawq-eu maqngeur. Nawq-euq daefzir-anr Miqyaer aqjox-aer muiqnaeq laf la? Sanqpaq Yeqsur nawq-euq daefzir-anr aqjeq kakhof naeqlaf la? Sanqpaq Yeqsur nawq-anr guiqlanq aqjeq bi keuvle la? Teu maeq-eu teu mae, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar dan. Teumirnae tiqghaq-iq Miqyaer-euq dawq maqmaeq nya nya laer maqjawr-a. Maeqle laer nar maeq nya mae, jale laer nar ja nya mae. Aerlawr khawf aqjeq baqdanae maqja-eu la aernar, shafdawr-eu baqdanae, guv-eu baqdanae. Tiqghaq nar-anr dzaeq Kalizaq laer khawf maqaer peuq gar laer aqcawq maqsiq. Arlawq, tiqghaq nar-anr dzaeq guiqlanq maqshar peuq gar le. Arlawq de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or hae, aqdirmaf yasiq nya-eu jeq nar, saqlaq-eu navmaqtser zaqlanr deuq, saqlaq-eu navmaqtser Kalizaq deuq, gar mr-eu cawq myaqdzae-awr, irtaf lartaf-eu myaqdzae-awr, cawq cawqtaf-eu par myaqdzae siq nawmaf. Nawmaf-anr aryaq jav dzae-eu. Saqlaq deuq-aq nawmaf-anr maeq-aer laeqhmq-eu taef nga teu. Nar saqlaq nae maeq-eu nawmaf zagaq nar, nawmaf-anr guiqlanq pyeuf-eu khoer aqcawq-anr ya dzanaeq nga. Sanqpaq Yeqsur-euq dan ya dan-eu nga. Arlawq, jir nga arlawq de, arsaq saq-eu kawv arlawq de, jir nga arlawq de. Teumirnae guiqlanq gar, maqngeur nar gar mrzaq hawr-eu guiqlanq gar mr-eu arlawq de. Tiq, aqdui khar mr-eu aqcawq-anr mrnaeq-eu mirnae guiqlanq gar mr-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer-euq gar, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae laer arlawq. Gar kharngeur-eu jeq, tsawrhaqzaq daefnya jawrnya ni cawba-eu jeq pyeuf-eu mirnae poeq-eu gar pyeuf-eu mae laer arlawq. Teumirnae gar mrzaq hawr-eu guiqlanq gar mrzaq arlawq, aqdui khar mr-eu aqcawq-anr mrnaeq-eu mirnae guiqlanq gar mr-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gar kharngeur-eu jeq, tsawrhaqzaq daefnya jawrnya ni cawba-eu jeq pyeuf-eu mirnae poeq-eu gar pyeuf-eu mae laer arlawq. Gar mrduq-aq, Yeqsur Kali-euq garkawv daefmaeq daefmawr-eu jawrduq pyeuf-eu mae. Nawq-euq gar mrduq teu arlawq, uqduq tanqnymr-anr taef-aer maqngeur-eu, nawr gar aqgar mr-ir nar, pafdzan aqgar dzan-ir nar, kafae aqgar dan-ir nar, teu mae. Nawr Yeqsur-euq garkawv yadaef maeq yadaef mawr-eu, Yeqsur-euq danzar zadan-eu arlawq, khoermae muiqdui dui-eu jawrduq, nawr ngaeqpar ghae-eu khaqmae mr nga nae ngaeq-eu Yeqsur-euq yawmuiq jeq, yawqha-euq yawmuiq jeq maqngeur-eu. Aerlawq khawf myaqmyaq ni-aq, yawqha-euq yawmuiq jeq ja ler arlawq. Yawqha yawmuiq jeq ja arlawq. Yeqsur-euq garkawv ja ngae teu-aq, yawqha-euq yawmuiq aqngeur nar, aqli tiqdeuq aqnav-anr dzaeq sarlar uiqler nar, maqja paq-aer ghae-eu jawflaf ghae jeq laer par ja ja paq uir nya. Kur ngae hawmawf taq-euq tiqpov maqya tsanr haw-euq mirnae, jadoer-eu shaqghaq-euq Khoerngae hawmawf taq-eu khoer tiqpov maqya tsanr haw mirnae, jadoer-eu aer ma. Tsawrmawf-eu dawqdaq tov ghae deuq-aq irshiv shiv kawv maqmawr haw-eu tsawrhaq laer kur ma nae. Ngar mae, irshiv shiv kawv maqmawr haw-eu deuq par jadoer dzaeq nya teu. Aer ma, nar aqdui-anr aqdir nar khoerlof ghae bidzaq-eu laer maqngeur nga. Aqdui nar Miqyaer-euq garkawv bidzaq-eu laer nga. Miqyaer-euq garkawv bi aer-eu laer nga. Miqyaer-euq garkawv sarkir bi kamq-eu laer nga. Heu nga tsawrhaq-anr gardanr tsoeq-eu. Arlawq de, heu nga Miqyaer aqdui garma panmaeq-eu. Arlawq, hawr nae, gar mr-awr nae pyur zalar ngae, Miqyaer-euq gar mr gar bifnya damq nya-eu mae. Tsawrhaqzaq daefjeq daefkawv muiqlar parlar ni guiqlanq pyeuf-eu, guiqlanq pyeufnaeq, guiqlanq-eu pyeufduq mae. Arlawq, guiqlanq-eu pyeufnaeq duq mae laer. Teumirnae tsawrhaqzaq gar mr-eu teu kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lawr, mr-awr nae zalar-euq mirnae, Miqyaer-euq gar mr gar bifnya, damq nya. Arlawq, tsawrhaq-anr daefjeq daefkawv-anr arlawq muiqlar parlar ni guiqlanq pyeufnaeq-eu duq pyeuf nga. Teumirnae Miqyaer-euq gar mr-eu hawr-eu, maqngeur nar gar mr zaq hawr-eu Miqyaer gar mr zaq teu, arlawq, dawqtawvluf tsawrhaq-anr guiqlanq pyeuf-eu gar mr-eu mirnae, guiqlanq-eu gar mae laer. Teumirnae saqlaq deuq taef-aer maqngeur-eu, zaqlanr deuq dawqtawvluf, arlawq de, saqlaq deuq dawqtawvluf, zaqlanr deuq dawqtawvluf, tsawrhaq-anr guiqlanq pyeuf-eu gar mr-eu mirnae, dawqtawvluf Miqyaer-euq gar mr-eu mae, Miqyaer-euq danzar dan-eu mae laer, arlawq. Aqdui kharmr-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir-anr keuvni zif-eu poeq-eu maqngeur-eu lawr khawf, tsawrhaqzaq-anr gardanr tsoeq-eu jeq mr-eu gar noeqpoeq-awr hawpoeq-eu tsaq mae. Teumirnae aqdui mr-eu teu mqmaq maqbyav zarzir zif-eu jeq khawf ya mr-awr, mqmaq maqbyav zarzir maqzif-eu jeq khawf mr-eu mae. Nar, mqmaq maqbyav zarzir maqzif-eu jeq-anr khawf aqdui za hawpoeq-awr, mqmaq maqbyav zarzir zif-eu deuq-anr mar dzaeq par za hawpoeq dzaeq-eu nga lawr. Nar teu-aq, aqdui noeqpoeq hawpoeq naeq-eu tsaq mae laer, arlawq, ardzaeq ngaeq dzeur-euq mirnae sarpov-aq lawr de. Guiqlanq huiqma de, arlawq de. Teumirnae kof, arlawq de. Aqjeq mirnae aer-eu nar, Miqyaer-aq aqdui-anr tsawrhaqzaq-euq daefnya jawrnya gar gardanr tsoeq-eu jeq bimr mawf-eu mae. Miqyaer-aq aqdui-anr maqngeur nar tsawrhaqzaq daefnya jawrnya gar gardanr tsoeq-eu jeq bimr mawf-eu mae laer, arlawq. Aqdui kharngeur-eu tsawrhaq-euq gharduq kharngeur-eu jeq mr ngae, Miqyaer-euq gharduq mr-eu ma laer noeq-awr mr ngae, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf kharmr-eu yawqjeq navluf, arlawq, Miqyaer-anr noeqkeuv mr ngae, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer mrcif aqduimaf-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf yawqghaq navluf gawqyawq yawqkar-euq, arlawq de tiqkhaeq, arlawq. Uqshoe ngaq nae aerlef-eu gar nae dzawgeuf-eu jeq ngaq dawq, arlawq de. Ardanq bae-eu heudawq nar, Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mrzaq mae. Nyiq dawq tiqdawq, Kalizaq armur Miqyaer-euq gar ghawqmya jeq jav-eu mae. Uqshoe yaef jeq-anr aerkeuv maqlawr, saqlaq lor mircif nar 30 jeq-anr aerkeuv mae lawr, arlawq de. Hawr nae smr, arlawq, Kalizaq yawqghaq navluf guiqlanq gar za mr-eu mae. Saqlaq-anr taef maqya pyaeqdar, saqlaq-anr taef maqya bafdav, Kalizaq yawqghaq navluf ya mr-eu mae, arlawq. Hawr nae oeq, gar mrduq-anr, arlawq, maqngeur nar Kalizaq gar mrduq-anr aqjox haw-eu la laer aer-eu nar, yawqhar muiqlarni, yawqhar tsaqlarni, arlawq, lavpar paq-aer ghae-eu gardanr maqtsoeq-eu jeq ya byaerdzae-eu mae. Kalizaq armur huiqlar manrlarni laer, arlawq, arsaq saq-eu nar, gar mr-eu hawr-eu guiqlanq gar mr-eu, arlawq, teumirnae tiqkawv mae laer, gar mr-eu hawr-eu guiqlanq gar mr-eu tiqkawv mae. Aqjeq mirnae tiqkawv la aernar, kharmr-eu yawqjeq navluf tsawrhaqzaq-anr gardanr tsoeq-eu jeq mr-eu baqdanae laer, arsaq saq-eu dawq, Miqyaer-euq gar maqngeur nar guiqlanq gar ghawqmya jeq jav-eu mae laer, arlawq de. Guiqlanq gar ghawqmya jeq jav-eu mae. Sharnoeq hawsher aqyuif aqnyir deuq mrcif, Miqyaer tsawrhaq heudeuq Kalizaq-euq lafkhoer bijawr-euq mae. Tiq, ghaqkhaer. Nyiq, yaerdan. Smr, maeqnaeq tsovnaeq-eu. Khoernar, oeq khavjeq-aer ghae jeq mr-eu deuq, ngaq nargawr lavtaq-euq lafsawq za-euq deuq, kof aqcawq-anr cawba-eu deuq, shiq dzoeqdzaq mr-eu deuq hawr-eu, yaef dawqbav ghawqmya jeq, ghawqmya jeq bav-eu deuq bijawr-euq mae. Heumyav jeq-anr nae nawq-anr aqgeu jeq-anr zaler dzaeqdzaeq-eu nya. Maqngeur nar, heumyav jeq-anr nae nawr aqgeu jeq za-euq le. Ghaqkhaer geuf-eu lor, yaerdan geuf-eu lor, maeqnaeq tsovnaeq-eu lor, khavjeq-aer ghae jeq mr-eu lor, nargawr lavtaq-eu lor, aqcawq-anr cawba-eu lor, dzoeqdzaq mr-eu laq, dawqbav ghawqmya jeq bav-eu laq. Heudeuq dawqtawvluf, Kalizaq armur bihuiq bimanr lar-eu gharduq mae. Kalizaq armur bihuiq bimanr lar-eu gharduq mae. Heu mae, Yawshawr Saflar-euq lafsawq, nawr aqjeq za-euq nar, khoerjeq-anr sarjax zif-awr, nawq nae za-eu jeq-anr nawr sarjax zif-eu nae mr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr parbi lanqlaq mae. Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr parshaev lanqnaeq mae. Teumirnae, aqduimaf mrcif arlawq de arsaq saflar-euq bajawq-aer arlawq de, Yawshawr Saflar-euq lafsawq heu hageuf peu-awq laer arlawq. Aqde, Yawshawr Saflar-euq lafsawq hageuf peu-awq. Teumirnae Yawshawr Saflar zafle ngae, tiqdeuq-aq nav ngoer-a, tiqdeuq-aq nav uir-a arlawq de, tiqdeuq-aq nav ghaqnaq naq ir-a arlawq de. Nar heu arlawq, ghaqnaq maqnaq ir-euq mirnae Yawshawr Saflar ngaq-anr maqtoeqciv-a laer maqngeur-a de. Ghaqnaq naq ir-eu deuq-anr taef-aer zmq-a laer maqngeur-a de. Uir-eu deuq-anr taef-aer zmq-a laer maqngeur-a de. Ngoer-eu deuq-anr taef-aer zmq-a laer maqngeur-a de. Yawshawr Saflar gar mr-eu heu maqdur ler-a. Teumirnae aqduimaf maqya noeqbanq-a arlawq de, ya ghovshaw-a arlawq. Teumirnae haer ngaq-anr beu tiqjeq maqghae lar nya-ir laer arlawq. Teubeu maqngeur-euq jeq nga-ir laer khawf, aqdui tov lof-aer maqnoeq khmq-a arlawq de. Maqnoeq khmq taf maqaer khmq-a arlawq de. Nar teumirnae Yawshawr Saflar gar mr-eu tiq ghaq tirghaq gar mr-eu teu maqdur ler-a arlawq. Tiq ghaq nav nargawr lavtaq-euq lafsawq za-euq maqsiq lawr. Arlawq, haiq gar jawr-eu saqlaq deuq, nawqnae guiqlanq shar-eu baqdanae taqler le saqlaq-or laer uqduq tanqnymr-anr sarkir kamq-eu jawr mae lor. Nawmaf jawr-eu gar jawr mae laq? Aqlaf baqdir sher, baqdir hawsher yawqghaq navluf. Nawqnae guiqlanq shar-awr nae taqler-eu mir-a laer, nawr sarkir kamq maqngeur, puzaq deuq sarkir kamq lar jawr mae laq? Aqlaf baqdir-awq, aqlaf baqdir-awq lawr. Aqcir yawmyaq jawr nga lawr de, lafkhawf taev naeq kar-eu lawr. Yawshawr Saflar-euq lafsawq mae, aqyuif aqnyir deuq heu. Ngaq nae shar-eu mirnae taqler-a laer nawr sarkir maqkamq-eu khawf, Kalizaq khoerdeuq kamq mae. Khoerngae pov nawq nae guiqlanq shar-eu baqdanae ngaq-anr nuima lof saqlar nya ler saqlaq. Ngar nawq nae guiqlanq khoerngae pov bishar-euq baqdanae ngar nargawr taqler nya ler saqlaq laer, uqduq tanqnymr le dovdov sarkir kamq mae lawr khoer-a lawr. De, nar tov ghae jawr mae laq? Nawmaf jawr-eu gar jawr-eu nar, nawr taqler-euq mae laer sarkir khoerlof kamq nar, nawr aer-eu maqngeur beu, nawr khanqsaer beuq-eu maqngeur beu, Kalizaq aer-eu beu khoer, aqyawfmaf-anr pyeuf-eu jeq, aqyawfmaf-anr, aqyawfmaf za-euq jeq lawr. Teu nga nar taef lafsawq arlawq de. Teumirnae lafsawq ghawqmya jeq biftaq-a arlawq de. Nar teumirnae myaqmyaq ni nar, aerma saqlaq geuf-eu deuq maeqnaeq tsovnaeq-eu maqngeur nar, yawbo yawsanr-eu lafsawq za-euq nga lawr. Nar nawmaf nae guiqlanq shar ngae naef ur-eu deuq dov-ir haw jawr ma lor. Guiqlanq shar ngae naef ur-eu deuq dov-ir haw jawr ma laq? Maqjawr-eu paq nga laer ha nymr keuvni arlawq de. Arlawq de, tiq ghaq nyiq ghaq jawr nga arlawq, smr ghaq saqlo-aer jeq khawf jawr nga arlawq de. Aerma teu, aqdui-euq tsawrmyanr maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr. Aqdui-euq baoq maqngeur, Sanqpaq Yeqsur-euq baoq arlawq de. Teumirnae aqdui guiqlanq shar ngae naef hawq dov-ir arlawq de. Arnar aqdui guiqlanq shar ngae nyirpaq byov-ir khawf jawr mae laq nawmaf aer-eu? Teu yawsanr maqmuiq deuq-anr taedov-eu lawr, taedzaeq-eu teu arlawq. Teu khawf aqdui-euq baoq aqdui-euq tsawrmyanr maqngeur arlawq. Saqlaq jeq-euq tsawrmyanr maqtaedov nya, saqlaq moq-eu tsawrmyanr maqtaedov nya de. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr maqngeur nar arlawq de. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoer nae shar taef mae yawqghaq navluf arlawq de. Nar teumirnae haeq mrcif aqdirmaf arlawq de. Aerma, aqjox jawr nmr tsaq-eu la laer aernar, arlawq nawmaf khoerjeq ABS deuq lar-awr nae nawmaf jaceuq nya taef-a de. Nar, mircif lof-aer saqlaq deuq gar lar dov-awr nae, yawf lar-awr nae nar, saqlaq lor deuq-aq gar maeqshi paw dovlar-awr nae, khoerdeuq sharnaeq-awr nae arlawq de. Arlawq, saqlaq lor deuq gar maeqshi paw dovlar arlawq de. Saqlaq lor deuq maeqshi paw dovlar-awr nae nar, Saqlaq deuq arlawr de, saqlaq deuq yawqghaq nav gar yawf lar arlawr de. Mircif yawf-eu lof-aer lawr, aqgar saqlaq lor deuq nae bi sharnaeq-awr nae arlawr de. Nar, saqlaq lor deuq nae sharnaeq saq-eu nar, arlawr, aerma saqlaq lor deuq nae sharnaeq saq-eu nar, aqnawmaf saqlaq deuq khawf haegar, aerma zaqlanr deuq-anr sharnaeq-ir nya taef-a arlawr de. Zaqlanr deuq-anr sharnaeq-ir nya taef-a. Nar teumirnae, aqjeq-eu garkawv lawr-awr khawf, nawr maqaer lawr-awr khawf Miqyaer siqnya mae de. Nawr maqaer dov lawr-awr khawf Miqyaer siqnya mae. Aqyawfmaf saqlaq lor deuq aqlaf bafdav-awr nawmaf-anr guiqlanq sharnaeq ngae arlawr, nawmaf aqcawq-anr bae guiqlanq sharnaeq-ir nyani-euq gharduq arlawr de. Danqbae nae sharnya taef-a saqlaq-awr de. Danqbae nae sharnya taef-a de. Saqlaq lor deuq danqbae-awr sharnya taef-a de. Ngaq gharduq laqdaq lof-aer mae, mqtav kuir laqdaq gmq-awr nae, heubaqda ngaq laqkhaq caer nya, ghaqler shuir-eu kawv nawr mae. Ngaq-euq nawr pi-awr cawba mae, ngaq-euq kakhof cawq pyeuf mae. Nawr jaceuq gharduq ngaq yawdaef daef ma. Nawq-eu tsawrmyanr ngaq pov-awr nae, pawv-eu ngar ghoe ngae, noeqshaq-awr guvjeq ya tae ya, ghaqler shuir-eu kawv nawr mae. Nawq khanqsaer heugar saevdav le-eu, guiqlanq-anr bawq bi yaer le. Guiqlanq yawdzanq ghoe-awr nae nawq gharduq daef ma. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler mae. Bawqgar maqtsanr-eu tsawrhaq, ghoflar ni nawr sharluf mae. Yawqjeq navluf nawr ghaqler-eu mae, ghaqler shuir-eu kawv nawr mae. Yeqsur nawr-aq Meqsiya mae, mirtsaqzaq ghoeduq pyeuf mae. Nawr jaceuq gharduq ngaq yawdaef daef ma. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler mae. bymr-anr bibaf pan mae. Aerkhawf nawr luf bymr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir uqkhof khof-eu mae. Haleluya, Yeqsur ghaqler mae, Yeqsur ghaqler mae. Haleluya, Yeqsur mirtsaq-eu ghaqler mae. Nawq yawkawr kar-eu kar-awr, lafshoeq larkar-eu jeq-anr nawr lavjawr, nawr shuir khof khof nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawq yawkawr kar-eu kar-awr, lafshoeq larkar-eu jeq-anr nawr lavjawr, nawr shuir khof khof nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Nawq yawkawr kar-eu kar-awr, lafshoeq larkar-eu jeq-anr nawr lavjawr, nawr shuir khof khof nae, ghaqler jir-eu mae, ghaqler ghaq pyeuf mae. Aqyawf-anr nawr gar mr-eu nae, nawq bymr-anr bibaf pan mae. Aerkhawf nawr luf bymr-anr ghaqler-awr nae, ghaqler shuir khof khof luf-eu mae. ไมค์ 3 pannaeq sher. Guiqlanq bishar deuq lardov nya mae de, aqsurghaq aqgeu-aq aqjox-aer bishar le laer arlawr de. Gar saqlaq aqgeu-aq nae aqjox-aer bishar le laer sharnya mae de, yawqghaq nav sharnya mae de. Arlawr aqduimaf yawqghaq navluf Miqyaer-euq gar mr zaq ma arlawr de. Haleluya, haleluya. Testing, testing, Yeqsur. Testing, Yeqsur. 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 Gawqjawq yawgor jav, maqtsaq nar coer ngae, miqcmq jeq maqjav, mqpawf ghawrluf nae, yawzanq lafkhoer nawq shawrmyanr puq ma. Shaqzanq yawzanq khoer, nawr ghawqshaq gaq jeq, yawshaef byanler-awr nae, byanlar shawr. Lafyaq-euq khoertav, pyeuf mae. Nawq-eu tsawrmyanr Aqda Yeqsur-or, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq-eu tsawrmyanr pyeuf mae. Nawq-eu tsawrmyanr Aqda Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq-eu tsawrmyanr pyeuf mae. Ngar nawr gaq-eu lafkhoer, Aqda jeqbymr jir-awr, zanqler par-eu daefzir za-eu ma. Yawdzanq nya gar, mir-eu maqbaw ni, nawq zaqmur-anr ciqpoeq-awr tsaq ma. Nawq-eu tsawrmyanr Aqda Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq-eu tsawrmyanr pyeuf mae. Nawq-eu tsawrmyanr Aqda Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq-eu tsawrmyanr pyeuf mae. Nawq-eu tsawrmyanr Aqda Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq-eu tsawrmyanr pyeuf mae. Nawq-eu tsawrmyanr Aqda Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq-eu tsawrmyanr pyeuf mae. Uqtaf nawr tsaq-awr jaceuq mae. Nawr huiq-eu dawq bimawr mae. Nawr taef jaceuq jeq za yawr, nawq tsawrmyanr gawrdui dui mae. Uqtaf nawr tsaq-awr jaceuq mae. Nawr huiq-eu dawq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq za yawr, nawq tsawrmyanr gawrdui dui mae. Uqtaf nawr tsaq-awr jaceuq mae. Nawr huiq-eu dawq bimawr ngae, nawr taef jaceuq jeq za yawr, nawq tsawrmyanr gawrdui dui mae. Nawq tsawrmyanr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr pyeuf, nawq tsawrmyanr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr pyeuf, nawq tsawrmyanr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr pyeuf mae. Nawq tsawrmyanr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr pyeuf mae. Nawq tsawrmyanr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr pyeuf mae. Nawq tsawrmyanr Yeqsur, nawq jaceuq tsaq mae. Nawq tsawrmyanr pyeuf mae. Aqshaer ghaq-anr yamq bikhof naeq ma lawr. Guiqlanq huiqma lawr. Teumirnae tiqkhaeq binuir kamawf mir-a, ardirpaeq yawqghaq navluf lawr. Nar gar saqlaq lor arganq tiqpov par-eu lar davnaeq laf te laer lawr. Hawr nae khoerjeq saqlaq lor armoq laer tiqpov paqlar dav naeqlaf lawr. Maqmyaq-eu khawfni heugar haeq gar aqda armur deuq nae laeqhmq taq-eu lafsawq arlawr tiqpov guiqlanq huiqma lawr. Aqdui ha-anr bae maeqnaeq tsovnaeq laf-awr nae, yaerbof yaerdawq nae guiqlanq bifnaeq laf-awr nae, ok. Heumyav nan jawrlaf-eu yawqghaq nav-anr gaq mir-a de. Ghawqshaq shaq par-aer gar par dur nya siq aryaq dawqpae paelar paelar tiq yamq saq tiq yamq arlawr. Teumirnae yawqkhof nav bijav mawf mir-a lor. Yawqkhof nav bijav mawf mir-a laq? Aqmeq. Khoernav maqtser kar nar khof ngeur dzaeq ngeur dzaeq ngeur dzaeq-aer-euq yawqha cawq yawqha tsawqgm gm-aer heumyav maqtser oe gar noeqtmq ma lawr. Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq le gar lawr. Teumirnae haeq gar iqnan uqcif tawqpaw aqdui ha nae nuima kov-eu keuv lafkhoer pyurdaq damq-eu armyav dovlar nga aernar, 9560 baf dovlar nga lawr. Lafkawr taef-anr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Haleluya! Tov nar beu nymrcif nar beu maqpar jav-eu jeq mae lawr. Saqlaq zaqpaq khawf tiqjeq maqpar jav-eu jeq mae lawr. Ok, tov nar heugar bae arsaq saq ma lawr. Ngaq-euq nuima lafkhoer laer carbyawq-awr nae arsaq saq meuq-eu mae. Saqlaq deuq tiqpov dav dav naeq sher gar. Heubymr car aryamq lafkhoer car jir-eu nar uq-ir ka nya mae le. Tiqpov tur sher, tiqpov tur sher. Garnyae arciv nyae-awr nae yufkhav-ir ma maqngeur nar maqyuf tmq nya-ar jeq nga. Lar dav naeqlaf, lar dav naeqlaf saq. Nuima lafkhoer laqkhaq caer Uqshoe ardov tav nyae yawr taqler nga paer par pi taq-a nae lawr. Ok. Nuima lafkhoer tiq nyae sur. Nuima lafkhoer, ok. Nyae le, nyae le, nyae le. Ircuf dawr muiq laf lof-aq jeq ghae nya. Nyae le. One, two, three, five. Maqnyae deuq kur dav laf le. Nuima lafkhoer laqkhaq caer dzer janrluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Aqjeq aqjeq aqjeq. Noeqshaq noeqyanq dawqtawv, Yeqsur yufjaev jir mae, nuisar ya jeq. Yeqsur bi lar, gaqtaq-awr myanluf jaceuq, meuqshawq jawrmyanr, nawq nuima maeqshi-anr jaceuq ma. Nawq lof-aer dur-eu ghaq maqjawr, mirtsaq heu khoertav Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Tiqpov siq, tiqpov siq. Nuima lafkhoer laqkhaq caer dzer, Yeqsur baqda, laqkhaq tae le. Yeqsur baqda. Noeqshaq noeqyanq dawqtawv, Yeqsur yufjaev jir mae, nuisar ya jeq. Yeqsur bi lar, Yeqsur bi lar, gaqtaq Miqyaer jaceuq, gaqtaq-awr myanluf jaceuq, meuqshawq jawrmyanr, nawq nuima maeqshi gharnaeq-awr jaceuq ma. Nawq lof dur maqjawr, nawq lof-aer dur-eu ghaq maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. lafkhoer, Yeqsur Kali javluf, Yeqsur baqda. Aqsur baqda. Yeqsur baqda. 我就敬拜。哇！ Yeqsur yawqjeq mae, saqyaq teq, Yeqsur bi lar. 我就敬拜。 Aqcawq myavluf jaceuq, noeqshaq cawq, nawq nuima maeqtser ngar nyae-awr jaceuq ma. Nawq lof-aer meuq-eu gar maqjawr, mirtsaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Haleluya! Ghaqler mir-a laq? Ghaqler mir-a laq? Ghaqler nar yufkhav ir-awq de, nyiq shawq mawr dzoer ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf, guiqlanq huiqma nar ดนตรี pirjawr.